Soy mainta. Manera semper mi ta punta na nan mira man di tur esnan ku awe mi ta kontentu di kurason. Amen amen. Nos ta ban alabá e nòmber di Dios na e momentunan aki. Mi rumannan, e promé kantika awe ta un sabat kaminda nos ta bai gradisí Señor. Yam'é danki, gradisié, dun'Ele alabansa, gloria, honor, pasobra nos ta kontentu ku E ta nos Dios. Ku bo ta bisa? Promé kantika, kantika number 34, nos ta bai kanta nos kanto di alegria. Ora nos yega na e koro ku nos a bisa kanta awor, wak, mi ke pa bo bira kara wak bo bisiña, anto bis'el p'e kanta, dun'é e e ánimo, dun'é e brio ku e tambe por kanta awe meinta huntu ku bo, oke? Kantika number 34. Alsa nos alegre canto, laga nos tur gradici. Saca tur pensada tristu, laga nos tur uni aki. Gradicie pa ken su gracia nos por uni otro bes. I di ken nos tur a siña e kaminda pa Hesus. Kanta awor, kanta awor, kanta awor, kantika di alegria. Kanta awor, kanta awor, kanta nos hubilo. Ban kontentu ku alegria i nos goso eksibí, pa nos grita nos hosana, mustra tur nos deboshon. Kanta nos Señor su gloria, transformando nos sintí. Konta sempre dushi storia ku su tema redenshon. Kanta awor, kanta awor, kantika di alegria. Kanta awor, kanta awor, kanta nos hubilo. Gracia na bo Tata tierno pa tur bendicion di awe. Cu tur curason unido mustra tur nan gratitud. Gracia na bo, mi Señor, pa bo grandi salbacion. Laga bo Spiritu Santu hala nos mas serka bo. Wak bo bisiña bis'é, Kanta awor, kanta awor, kantika di alegria. Kanta awor, kanta awor, Kanta nos hubilo. Amen. Asina nos ta kanta Dios hubilo awe meinta. Nos siguiente kantika, nos ta bay alaba Dios ku e kantika aki. Ki bisa alaba e Rei pasobra e ta glorioso. Kantika number 83. Alaba e Rei, glorioso e ta, Kontentu su amor laga nos kanta, Ansiano dje siglo i nos defensor, Rondona ku splendor i digno di honor. Konta su poder, kanta su amor, Ken ta iluminá nos ku su splendor. Su gloria ta forma nubianan pisá, I skur te kaminda dje gran tempestad. Su kuido ta. supla e bientu di laman, e serena tambe ta bini di dje, i awanan dushi pa kita nos sed. Nos tur ta su yu, Nos tur ta su yu di tera traha, den dje nos ta konfia sin nos faya. Su miserikordia kon firme e ta, nos Señor Kreador i nos Redentor. E ta nos Señor, nos Kreador i tambe nos Redentor. Mi rumannan, kantika number 99. Kantika aki, e ta bisa nos ku Dios semper lo kuida pa nos. Kiko ta bisa? Dios lo kuida pa bo tur dia bai, tur ora bai E lo cuida pa bo. Cantica number 99. Nos tur canta. No desmaya kico pasa, Dios lo cuida pa bo. Bou di su ala di amor keda, Dios lo cuida pa bo. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Den tur bo lucha y encuentro, Dios lo cuida pa bo. Ora peliger bo por haña, Dios lo cuida pa mi rumannan, E lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Den tur mester E lo provee, Dios lo cuida pa bo. Nadia bo pidie lo e no ninga, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. No importa ki bo prueba ta, Dios lo cuida pa bo. Inclina riba dje tur i cansa, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Dios ta cuida pa nos, ta berdad? Nos ultimo cantica ta bira cantica 647, cantica 647. Nos ta bay canta Gloria, Gloria, Aleluya, paso su berdad ta avansa. Si bo ta kere esaki bisa Gloria na Dios. Seis, kuater, shete. Nos tur. Mi wowo a mira e gloria dje binida di Señor, E ta kita korupshon na unda por ta plantá. El a los e lus teribel di su spada di bèrdat. Su bèrdat ta am. Rumannan ban kanta Gloria Aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su bèrdat ta avansá. El a zona e trompèt ku nunka lo bisa bin bèk. Ta seftá hende su kurason den huisio apuntá. Sea lie mi alma kontestá, mi pia si purá. Nos Dios ta. Laga mi tende ku kanta Gloria, aleluya, kant'é. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su bèrdat ta avansá. Asina mes. Den beyesa di un flor Hesus mes a wordu nase, Ku un gloria El a bin pa transforma abo i ami. El a muri pa salba nos, laga nos biba i kumpli, nos Dios ta. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su bèrdat ta avansá. Ban kanta un bia mas. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su bèrdat ta, su bèrdat ta avansá. Su bèrdat ta avansá. Su bèrdat ta avansá. Mi rumannan, gloria, gloria, aleluya. Pasobra e bèrdat di Dios ta sigui avansá. Ku bo ta bisa? Un bon dia i un felis Sabat na kada un di mi rumannan ku ta presente. Dios bendishoná boso kada un ku a skohe Iglesia di Montaña pa bini awe meinta bin alabá huntu ku bo rumannan. Awe meinta mi ta bai lesa un tèks di meditashon. Awe mi kere bisa bo ku ta nos Sabat di gradisimentu. Ta nos Sabat di gradisimentu. Nos ta ban gradisí awe meinta. Mi ta bai lesa un tèks. Mi ta bai lesa Salmo shen. E e, a lubida mi bril. Rumannan, laga mi disko e mi bril. Salmo shen ta bisa rumannan, Alabá Señor den su tèmpel santu. Un salmo di alabansa. Grita di alegria na Señor, mundu henter. Sirbi Señor ku goso. Bin den su presensia ku kantamentu gososo. Rekonosé ku Señor, E ta Dios, E ta Esun ku a traha nos, i no ta nos a traha nos mes. Nos ta Su pueblo i e karnénan ku E ta pastoriá. Drenta su portanan ku gradisimentu i su plenchinan ku alabansa. Dun'é gradisimentu, bendishoná su nòmber, pasobra Señor ta bon, su miserikòrdia ta pa semper i su fieldat ta pa tur, tur generashon. Awe me hinta ku e palabranan aki mi kier a duna bo bon bini den e iglesia di Señor. Nos ta ban kanta e kantika Duna Danki na Señor. Mi ta pidi bo pa bo lanta para ku e kantika aki mi ke pa bo sinti bo bon bini na e iglesia di Dios. I despues ku nos kaba e kantika aki nos ruman. Brother Sentje lo hiba nos den un palabra di orashon. Nos tur cantando. Duna danki na Señor, duna danki, duna danki pa su amor. Duna danki na Señor, duna danki, duna danki pa su amor. I tur mainta e paranan ta canta e alabansa na Cristo Salvador. I bo amigu, pakiko bo ta canta e alabansa na Cristo Salvador? Demos gracias al Señor, demos gracias, demos gracias por su amor. Demos gracias al Señor, demos gracias, demos gracias por su amor. Por la mañana las aves cantan las alabanzas a Cristo el Salvador. Y tu amigo, ¿por qué no cantas las alabanzas a Cristo el Salvador? Nos ta ban resa, rumannan. Nos ta baha nos kabes, sera nos wowo den reverencia, nos ta resa. Señor Dios Tata, Abo ku ta mora den e santuario selestial, santifiká i bendishoná Bo ta pa semper. Mediante Bo Yu, Cristo Hesus, Señor, Bo servidornan ta aserká Bo, Señor, ku den tur humildat pero ku goso den nos kurason, pa nos por gradisí Bo, Señor, Pa especialmente e dia Sabat aki, Señor, cu nos por ta den comunion, drentando den Bo sosiego, pa asina, Señor, nos por ricibi tur e bendicionnan cu Bo tin pa nos awe. Pero aparte djesey tambe nos ta gradecido, Señor, con Bo a cuida pa nos durante siman cu la pasa, y apesar cu por ta tin cualkier problema of cualkier malesa, malestar, nos ta gradecido, pasobra eseynan ta candelanan cu ta Rafiná nos fe pa asina nos tambe por tin un partisipashon den e sufrimentunan di bo Yu, Kristu Hesus. Paso semper bai nan ta esunnan ku ta prepará nos pa bo pronto binida. Laga bo pas i bo grasia por deskansá riba bo feligresia awe meinta. Guia nos mediante bo Santu Espíritu pa nos alabansa por wòrdu risibí den un forma ku ta agradabel. Eseinan nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amèn. Nos lo bai skucha e historia misionero tresé pa Angelo Pauletta. Mi rumannan, e historia misionero di awe meinta e ta titulá Kippenvel pa e Evangelio. E ta papia di un señora ku yama Shakuntala ku ta biba na India. Anto e ta traha na un kompania di publisidat na India. Anto e ta konta ku tur djasaber ora e ta sinta den su kantor ta traha trankil, su kurpa ta kue kippenvel pa motibu di Kantikanan, himnonan ku e ta skucha ku ta bini di e edifisio ku ta overkant di su trabou. Anto e kos ei tabata un kos masha kos ku tabata ku tabata yama su atenshon, ku tabata ku su kulpa tabata ku e kepevel ku esaki. Anto no ta e promé bia, tur dja saba ku e ta sinta den su ofisina e kos aki ta sosodé kuné. Anto el a disidí un dia Di lanta bai para na su bentana ta wak kiko ta pasando na e gebou overkant di kaminda. E ta mira enan ta sali despues enan ta duna otro brasa. Anto e tipo di kos ei el a man'é dun'é kuriosidat. El a disidí un dia di sali drent kana bai na e edifisio. Ora el a yega el haña un meneer para na porta. E di ku meneer, Mi tin mag di drenta? Meneer di, Komo laga bo por drenta pero bo por sinta tambe. El a disidí drenta, el a sinta, anto el a kuminsá skucha e kantikanan atrobe. Anto ora ku Un dje kantikanan ku tabata laga su kupa ku e kippenvel pa kolmo e dia nan a kant'é ku ta e kantika ku ta bisa, Riba seri Kalvario tabatin un krus. E kantika ei. Pa kolmo e kantika nan a kant'é e dia ei. Ora ku el a bai, el a keda pensa, Dos sabat sigui, el a kuminsá bin, el a sigui bai e iglesia ei, pasobra e kos tabata bon, anto e kos tabata yama su atenshon. E di tres sabat ku el a bai, el a keda, el a keda te final pa el a skucha e mensahe. Anto e mensahe tabata papia di Hesus. Ora ku el a bai kas, el a keda pensa, keda pensa, e di, Si mi a skucha di e Dios berdadero aki, Kiko mi ta hasi ku e diosnan falsu ku mi tin den kas aki? Mi rumannan, el a ruim op tur e dios falsunan ku ta tin den kas, el a benta nan afó. Pasobra awor e kila skucha di Hesus, e ta kere den e Hesus bibu aki. E siguiente diasabado ku el bai, el a bai e iglesia atrobe, el a haña un chèns di papia ku e pastor. E pastor di kuné, Próksimo bia bin ku bo famia. E di ku pastor, Bo sa sigur lo mi hasi esaki. Siguiente dia el a bai ku su yu hòmber. E siguiente djasabra el a bai ku su ñetunan ku tambe a mustra interes. Despues e siguiente djasabra el a bai ku un persona ku ta limpia kas pa nan tur. Anto deinan nan a forma un estudio, den kual di e estudio aki mi rumannan tur e personanan ku a bai e estudio aki tur a entregá nan bida na Hesus, anto nan a entregá nan bida pa medio di boutismo. Anto awor aki Shakuntala e tin 81 aña, anto e ta sirbi fervientemente den iglesia aki yudando otronan pa bini na Hesus. Anto rumannan sa kiko? Un di su ñetunan ta un dje pastornan mas yòn awor aki na e iglesia. Ku e palabranan aki mi kier a kòrda rumannan ku e ofrenda di e diestres sabat aki E ta bai pa yuda nan pa nan por kaba di konstruí un iglesia ku nan ta bezig kuné pa asina nan por haña mas persona, mas almanan ku nan por trese na Kristu. Esaki ta e parti di Dios ta menshoná, e Estudiante Misionero. Dios benshoná bo. Amen, danki Angelo. Manera mi a bisa awe ta nos sabat di gradisimentu. Awe nos ta ban duna gradisimentu na e salmonan. Nos tin nos ta studiando e simannan aki di e salmonan. Ken ta ken no a lesa salmo e e kuater simannan aki? Ken no a drenta den salmo? Ok, so si bo no a drenta den salmo tin algu ku ta bai robes. Dios bendishoná rumannan. Den dus e di e simannan aki nos tur ta drentando den e salmonan, ta p'esei awe meinta nos a skohe e tèkstnan di gradisimentu Ku ta yama Dios danki, nos a skohe nan, anto nos a skohe algun rumannan pa bin papia di nan. Mi kier a pidi tur e rumannan bin dilanti. Nos ta ban gradisi Dios awe mainta ku den e salmonan aki. Tur e rumannan bin dilanti. Bin dilanti, anto asina mi ta bai mensioná e nòmber di esun ku ta kuminsá promé. Ok, nos ruman Odell ta kuminsá promé. Un felis sabat pa mi rumannan stimá. Awe mi inda ruma tende Of nos mester a trese un parti di gradisimentu. Mi di, Señor, danki. Paso t'esei mi ta hasi tur mi bida. Anto esei nos tambe tin ku hasi. Awe mainta mi tin Salmo 30, mi kier a trese un animashon pa e salmo aki, paso e Salmo 30 ta papia di gradisimentu i liberashon. E ta bisa, Duna danki na su nòmber pasobra e ta bon. Nos mester rekonosé ku te ta soberano. E tin outoridat, e tin poder den shelu i riba tera. Gradisimentu ta duna danki na e Kreador, Rei, Redentor i nos Salbador. Yama danki pa medio di fe. ku ya loke Dios a hasi pa nos kaba, esei ta un muestra ku nos ta kere i konfia ku Dios ta skucha nos orashon segun su boluntat. Mi rumannan, anke hopi bia nos no ta komprondé e Dios soberania aki, tòg nos a skohe pa konfia. Laga nos lag'é tuma kontròl. Mi rumannan, hopi bia nos ta bisa, Señor, tuma kontròl, mi mes por. Ai, tur bia e kos aki a bai mi fásil. Pero mi ruman, mi ta anima un di otro awe meinta, laga Señor tuma kontròl i nos lo mira kambio den tur loke ku nos pidiele. Amen amen Dios bendiciona bo mi ruman Odel. Nos a sigui cu nos ruman Esther. Rumannan ama e aña Salmo 93. 93 ta papia di ken Dios ta. Pasobra nos ta duna danki, nos ta gradisí, pero nos tabata sa ku den 93 e ta bisa nos presis ken Dios ta? Dios ta soberano. Promé ku esei, el a duna e salmista e palabranan pa nan sa presis presis ken Dios ta. Dios ta soberano. E ta e Dios ku ta ta mahestat, Dios di rei i reinan. Warda mi kuele pa mi pese. Ora bo bira grandi bo mente ta manera antes mas. Señor ta reina, e ta mahestat. Señor ta faha su mes ku fortalesa. Mundu lo no sinti ku ta e ku ta e ta e firmamento stabil. Señor su trono t'ei for di eternidat. Señor ta poderoso. Tur e testimonionan ku el a duna aki ta sigur. El a kompará tambe e awa, e fuentenan di awa, kon poderoso nan ta, kon fuente di awa ta subi, lastra, zona, ronka. Pero niun no ta mas poder kuné. Ta p'esei el a duna nos Salmo 93 pa nos sa ku t'e ta e Soberano. Amen amen Dios bendiciona ruman. Am e rumannan ku bisa nan por bai sinta numa. Danki mi rumannan. Nos ta sigui ku nos ruman Soraima. Sí. Ami a haña Salmo 57, kaminda ta bisa Dios ta mi refugio den tempu di peliger. E ta kuminsá bisa, Tene miserikòrdia di mi, o Dios, tene miserikòrdia di mi. Pasobra den bo mi alma ta tuma refugio, den e sombra di bo halanan lo mi tuma refugio te ora ku destrukshon pasa bai. Rumannan, e salmo aki e ta kuminsá ku un orashon di sklamashon na Dios pa su miserikòrdia den un situashon di angustia, pero ku na final palabranan di konfiansa den Dios. E outor di e salmo aki, David, tabata den un peliger di akusashon, menasa i trampa ku su enemigunan a pone p'e. Ma el a bai skonde den un kueba, e ta bisa nos. El a bai den un kueba. E título di e Salmo 57 aki ta bisa ku Dios ta mi refugio den tempu di peliger. David tabata sa ku den Dios e ta sigur protehá. El a pone tur su konfiansa total den e Dios ku su miserikòrdia ta grandi te na e shelunan i su bèrdat te na e nubianan. I abo awe mehinta, i henter bo bida, Dios ta bo refugio den tempu di peliger? Den tempu di angustia, Dios ta bo refugio? Den tempu di malesa, Dios ta bo refugio? Den tempu di persiguishon, Dios ta bo refugio? Si Dios ta bo refugio, dun'é alabansa i adorashon. Hals'é ariba e shelunan den forma di gratitut pa su bondat i su miserikòrdia. Dios bendishoná mi rumannan. Amen. Danki mi ruman Soraima tambe. Nos ta sigui ku nos ruman Job. Maña e Salmo, Salmo 23. Nos por kada un aki den nan, nos por e Salmo 23 ta e salmo di mas importante òf e salmo mas konosí pa kada un di nos. Esnan ku a kuminsá den iglesia fe trempan, ora bo kuminsá den e klup di Padvinder, bo mester siña e salmo aki. I e ta un salmo ku tur tur kristian, asta esnan ku no ta kristian, asta hendenan ku kasi no sa lesa Beibel mes, pero e Salmo 23 nan ta us'é semper. Dikon? Den e salmo aki tin un alegria Of den bo tempunan di alegria, pero espesialmente ora bo ta pasando den kosnan trabahoso, e salmo aki ta wòrdu usá. I nos sa na entiero nan ta usa e salmo aki semper. Dikon? Pasobra den e salmo aki, e salmo aki ta diskubrí e presensia di Dios den bida di hende. I e ta un salmo ku ta aliviá bo. I e ta un salmo ku mester oumentá nos fe. Pasobra esaki ta nifiká ku bo ta konfia den Dios i espesialmente kaminda e ta kaba ora e ta bisa ku lo e buta un mesa entre ami i mi enemigunan. Ora e ta papia di e morto, un ta importá ku morto bin, pasobra Dios ta esun ku ta duna bida. Asina ta ku nos mester ta hopi gradisido pa e salmo aki I laga semper nos gradisí Señor pa esei. Amen. Nos ultimo ruman Rudson ta bay papia tambe di e salmo cu el a haña. Amen. Rumannan bon dia. Feliz Sabat. Ami a haña e Salmo capítulo sinku cu ta e oracion di David. Anto loke e salmo aki ta nifiká pa mi, e ta e orashon di meinta ku ta prepará mi pa e dia. Anto den e salmo aki, ora bo ta lesa e salmo aki, e kapítulo sinku, e ta duna bo un komprondementu di alabansa i adorashon. Pasobra David ta guia bo den e forma korekto di adorashon, kaminda ku e ta entregá su mes den e orashon aki komo un sakrifisio bibu, santu, apseptabel pa Dios. E ta hasié pa medio di e miserikòrdia di Dios. Anto e alabansa Den e mesun orashon aki e ta presentá su alabansa, e ta proklamá i deklará den e alabansa aki ken Dios ta i di su echonan poderoso. Anto un di e kosnan grandi ku a hala mi atenshon den e salmo aki, siendo mi ta wende ku ta gusta lesa salmo, anto mi ta gusta memorisá spesialmente e salmo ku Job a trese hoy ku ta Salmo 23 bisti mele. Anto e ora ei el a laga mi komprondé ku tin un kos sumamente importante den rekonosé ken bo ta. Por tin un impakto fenomenal den e kapasidat di rekonosé ken bo ta. Rekonosé ken bo ta, ta hasi bo komprondé e ora ei e propósito ku Dios a krea bo pa ta. Pero tin un kos importante, bo por rekonosé ken bo ta, bo ta mira bo ken bo ta, pero e mihó manera pa mira ken bo ta ta pa mira e manera ku Dios ta mira bo. Pasobra manera mi a bisa hoy por tin un Impacto fenomenal den e capacidad di mira ken bo ta. Pero loke ta sosode ta e manera cu Dios ta mira bo ta haci bo efectivo. Bo por mira como bo ta, bo por bo por mira bo mes manera bo ta, pero esey no ta importante, e manera cu Dios ta mira bo. Anto Dios ta mira bo di e manera cu El a crea bo, cu e capacidad cu El a duna bo pa bo por Ta riba e mundu aki. Pasobra tur kreador di un produkto, tur hende ku produsi un produkto, E ta deseá pa e produkto aki kumpli eksaktamente ku e propósito ku el a kre'é kuné. En ta bèrdat? Anto despues ku e krea un produkto e ta tèst'e, anto e ora ei e ta buta su nòmber riba dje. Ta despues ku Dios a tèst nos, el a buta su nòmber riba nos, emblema riba nos ku ta su semehansa. Awor, un kos importante ta tambe den e orashon aki ta ku e ta hiba su su nesesidat dilanti Dios. Nos tur tin preokupashon. E tin boso preokupashon dilanti Dios. Pero e Beibel ta bisa no preokupá pa nada, ma den tur kos pa medio di orashon, súplika i gradisimentu laga tur nos petishon ta konosí dilanti di Dios, i e pas di Dios ku ta surpasá tur komprendimentu lo warda nos mente i nos kurason den Kristu Hesus. Ke mende nos tin ku komprendé ku nos sentidonan ku no tin ku partisipá den e solushon di e situashon ku nos ta den dje. Anto mi ta konvensí ku Dios ta bai bendishoná nos miéntras nos ta sigui skucha e programa, anto nos ta sigui ku e parti di gradisimentu, pasobra e orashon ku mi a bisa awor ta bisa pa medio di orashon, súplika i gradisimentu. Ke disi gradisimentu ta nifiká ora ku mi a pidi algu Dios a duna mi, anto mi a gradisí. Ke disi mi a mir'é promé ku el a presentá. Mi a gradisí, pasobra fe awor ta e siguransa di kosnan ku e no ta mira. E ta konvinshon, e ta konvinshon sigur di loke no ta mira. Ku Dios benshoná nos, mi ruman. Amen. Danki mi ruman Saluna. Dios bendishoná kada un di e rumannan ku a trese nan parti di gradisimentu kon nan ta mir'El den e salmonan. Rumannan, ki dushi ta pa lesa salmonan! Asta ora ku un hende no por drumi, mi ta kòrda ántes mi mama tabata habri e salmo, habri e e e Beibel na salmo, anto pone un skèr. Mi no sa ta kiko e skèr ta nifiká si no. Pero e ta pone, e ta habri e salmo, e ta pone un skèr, anto asin'ei, bou di e kusinchi, anto e e salmo, esei ta yuda e e mucha drumi. Mi sa ku hendenan di ántes sa ta kiko esei ta, pero rumannan, nan ta, salmo ta un e tèkstnan masha masha dushi mes pa bo por lesa. Anto tambe. Nan ta kanta diferente kantikanan. Nan ta traha ku e e salmonan. Dio, nos mes por bisa diferente kantikanan, kantikanan ku nos ta tende tur sabat. Praise team tin un ta kanta aki dilanti aki. No, di e salmonan. Laga nos sigui lesa nos salmonan, pasobra e salmonan ta ta bukinan masha masha dushi mes ku ta yuda bo di bèrdat relahá den Señor, den Señor, rumannan. Awe mehinta nos ta gradisí Dios pa e salmonan aki dor ku a manda e bukinan di lès ku asina nos kada un por Bai den nos salmonan. Awe ta nos Sabat di gradisimentu. Mi kier a mira si tin rumannan ku a hasi aña durante di e luna aki, sea aña di bida, òf aña kasá, òf aña boutisá. Mi kier pidi bo pa bo lanta para. Nos ke hasi un orashon spesialmente pa bo. Mi ta bay pidi mi ruman Saluna trobe p'e hasi e orashon aki pa mi. Spesialmente pa e hendenan ku a hasi seña aña di bida, bo por bin dilanti, nos tin un regalito pa bo. Anto tambe mi kier a regalá bo un salmo awe mehinta. Mi kier a regalá bo un salmo pa bo por sigui meditá riba dje. Bo ta ponele den bo kamber, un kaminda ku bo ta mirele i ku asina bo por sigui lesa salmonan. Nos no tin niun ruman ku hasi aña di bida, aña boutismal, bini dilanti, aña kasá. Si no mi ta bai ku mi regalitonan bek. Mi ruman por skohe un di e salmonan. E su hermano ta pas'é pa e otro ruman. Nos ta skohe un di e salmonan aki ku asina nos por sigui. lesa e salmonan durante di henter nos bida. Regalito. Bernard, bo tin mag skohe regalito. Bo esaki pa bo. Nos ruman Ruson Saluna ta bay resa pa nos rumannan. Esther tambe a scohe un. Nos ta resa. Bendishoná ta e Dios i Tata di nos Señor Jesucristo, kende a duna nos e oportunidat aki pa nos por ta pará aki den nan awe meinta. Nos tin e rumannan aki ku a kumpli un aña mas. E aña ku nan a kumpli, Señor, mi no sa ku ta aña boutismal, aña di matrimonio, pero esei no ta importante òf nan a kumpli aña di bida. Importante ta ku nan ta pará aki na nan pa rekonosé i gradisí bo pa esun aña mas ku bo a duna nan ei. Pasobra e aña ku a pasa, Señor, ya nan a mir'el e kaba. Pero esun ku ta bini aki, e úniko manera pa nan por ta garantisá di dje, si nan permanesé den bo kompania, Señor. Nos ta inmensamente gradisido huntu ku nan, Señor, pa e bida, Señor, ku bo ta permití nos biba den Kristu Hesus. I nos sa, Señor, ku nos por wòrdu preservá pa motibu di e lokual ku Hesus a hasi pa nos na e krus di Karvario, i El a duna nos un mente i un kurason ku nos por sirbi Bo kuné, Señor. Bendishoná e rumannan aki grandemente, Señor, miéntras nan ta sigui e direkshon ku Abo a duna nan, Señor, i nos ta roga Bo tambe, Señor, pa hasi e kaminda nan dilanti stret ku nan por mira Bo i ku nan mente, Señor, por wòrdu bendishoná ku e direkshon ku Bo ke pa nan bai. Nan mannan, Señor, Bo grasia lo ta riba dje pa e bira mannan produktivo, i nan pia tambe, Señor, lo risibí e lus pa nan tin e direkshon ku Abo ke pa nan bai. Nos ta roga pa e bendishon permanesé riba nan i ku nan por kontinuá kontinuamente kana den Bo kaminda, den nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Amen danki rumannan. Mi a sobra dos salmo mi ta mira un ruman un bishita sinta te patras aya ta ruman di nos ruman Albert Vrutaal mi sa si tin wende ku ke yuda mi hib'é p'e nos tin un bishita mas huntu ku nos ku pa mi por a entreg'é e otro un salmo. Ok. Laga nos hasi bon uso di e salmonan. Awor nos lo bai pasa den nos les di Sabatskol. Mi ta pidi e maestronan lanta para. Ki tremendo les di Sabatskol! Laga e maestronan lanta para ku asina nos lo bai den un palabra di orashon chikitu ku nos lo bai den e les di Sabatskol ku ta bai den nos salmonan. Nos ta resa, Danki Señor pa e parti di Sabatskol aki. Danki tambe nos ta yama bo pa yuda kada un di e maestronan aki awor ku nan ta bai den e les di Sabatskol. Laga ku esaki por Kada palabra ku nan a studia durante siman, nan por kompartié ku e rumannan i ku asina nos ta sali fortifiká den iglesia djawe mehinta. Keda ku nos na momentunan di e lès, den nòmber di Kristu Hesus, amen. Nos ta bai studia. Òf nos ta bai repasá un lès. Esun ku a studi'é lo por bisa mes kos òf ora ku nos a bai den kulto di maestro ke lès aki esun ku a duna e lès di pa e ta e mihó lès ke el a haña. Mi tambe por kompartié kuné asina ei, pero un kon mi por bisa si, kada dia ku mi studia e lèsnan, esun promé a kere te ta ta mihó. Ora ku mi a sigui e di dos lo tabata ta mihó kuné, e di tres tambe, mi por imaginá mi ku e di kuater aki, esun ku studia ta haña un lès wou. Mi ta spera ku esun di sinku lo mi lo mi sintié ke ta algu mihó ke esaki tambe. Ke men, rumannan, mas nos studia, nos ta haña ku e lès kada dia ta bira mehor. Kada dia ta bira un bendishon. E buki di Salmo, un tempu pa mi tabata ta un buki. Tantu wou manera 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 nos por siña manera ta bisa wou pero studiando e buki aki bo ta ripará ku bo ta haña palabra pa hasi orashon, bo ta haña palabra pa papia ku hende, bo ta haña konsuelo den e buki aki, bo ta haña tur kos den dje. E lès di e siman aki, Señor ta skucha i ta libra. Un kon mi ke bisa dje lès aki. Ora ku nos a kaba studi'é, si nos no a kaba studi'é, pero awe ora ku nos kaba studi'é, ku nos kaba pasa e partinan, un kos nos mester sa, ku loke ke lès aki ta siña nos, ku Señor ta nos refugio. Señor ta nos fòrti, E ta mi Dios, mi amparo, mi lugá di skonde, mi alanan pa mi por skonde bou di dje, mi eskudo. Mi sombra, mi baranka, mi harnas, mi lugá di biba. Ke men si nos wak bon, ora ku nos kaba ke lès aki, nos mester sinti nos safe, safe, safe. Ke men no tin un kaminda. Ku mi por bisa ku mi ta fo di bou di Señor su gara. Anto den lès ta bin mustra nos kon Señor ta gara nos. Bou nos versíkulo di memoria. E ta bisa, Hustunan ta grita i Señor ta kontestá nan i ta libra nan di tur nan problemanan. Salmo 34, 27. Mi sa ku nos a haña e parti aki ku e ta bèrdat, ku ora ku e hustunan grita, Señor ta kontestá i ta libra nan di tur nan problema. Mi sa ken tin ken por bisa algu dje versíkulo di memoria aki, òf ken ta konfirmá ku loke e versíkulo di memoria aki ta bisa ta un kos ku nos por para riba dje, ta un kos sierto. Mi sa ken por bisa algu di e versíkulo di memoria? Si, hermana. Tekst personal pa e persona sa un persona ku ta konfundí ta ken ta su Dios. Anto e ta bisa algu masha bunita, e ta bisa, Esun ku ta fiel na dje ta alma e ta eterno. Korekto. Berman, loke ku hermana ta bisa ku e versíkulo aki, eigenlijk nos tin ku tum'el personal pa nos mes. Ora bo tum'el pa bo mes, pone bo nòmber na lugá di di hustunan, e ta bira parti di bo. Anto birando parti di bo, bo ta sinti bo ku Señor ta tur e kosnan ku nos a sali kuné pa bisa. Anto ora ku bo sinti ku bo ta ku ku bo ta asina safe bou di su alanan, ku ku tur kaminda ku bo bai, Bo ta sinti bo bon. Mi ta mas gust'é tambe ta bisa bo, no importá nos sirkunstansia, nos mester konfia ku E ta Kreador i lo permanesé huntu ku bo. Ke men no wòri ku bo ta sinti bo tin bia bo so. Pasobra Señor ta Señor ta tur camina y bo por confi'e. Mi ta bay sigui. No e tin niun punto mas, nun den e les, den parti di e les, pasobra ami, ora nos ta papiando di e les aki, no ta importa cu bo por bisa mi un pregunta di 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 djaweps, Bo bisa mi un di djamars no ta importá. Loke ku aba e importante bisa mi pa nos nos por deliberá riba dje. Pero si no tin un punto importante nos ta bai na e parti ku e kuadro, mi kuadro no tabata skondí pa bo. Ora ku nos wak e parti aki, m'a gust'é. Dikon? Pasobra Señor konosé mi mas mihó ku mi mes. Señor konosé mi, mi paden i mi pafó. Algun bia mi sa mes ke mi tin paden, pero Señor konosé mi di paden i e konosé mi di pafó. Te mi no ta importá kon bo por skonde, si les bisa bo ku bo por skonde pa Señor di niun kaminda, unda ku bo bai e sa ku unda bo ta. Si. Nos por lesa, nos por kuminsá lesa na shete, e ta bisa, Salmo 139 versíkulo 7. Na unda mi por bai fo'i di bo spiritu? Pregunta. Òf, na unda mi por hui bai fo'i di bo presensia? Pregunta. Si mi bai na shelu, bo ta einan. Bo ta einan. Si mi habri mi kama den Sinòn, mira, einan tambe bo ta. Ke mene e ta mustra kilanan ku Señor ta presente i ta tur tur kaminda tin kaminda ku nos por skonde no tin kaminda ku nos por bisa pasobra promé ku nos pensa tambe ya e sa kaba e importante wak pa señor nos por skonde ta mas gusta ku e ta mustra e ta mustra e kamindanan di mas leu ku hende por bai ora ku bo skonde nan ya mi tei kaba ke men si mi bai den den te den Profundidat di laman aya mi tei. Si mi bai asta den den profundidat di tera, mi koba bai kon abou, mi tei nan. Mi bai shelu, mi ta topeya. Te men no tin nun kaminda ku mi por skonde ku Señor no ta yega, si nos ban saluda. Bèrdat. Ke men di e presensia di Dios, Beibel ta bisa ta tur kaminda. E mundu ta yen di e gloria di Dios, ta e presensia di Dios. Pero e presensia di Dios, e ta tur kaminda, pero e ta yuda mi ku nada, pasobra e ta manifestá solamente kaminda e ta wòrdu adorá konstantemente den spiritu i den bèrdat. Ta bèrdat ku e presensia di Dios tur kaminda, pero echo ku no ta manifestá e yuda mi ku nada. Ku mi ta den un bar òf mi ta den un iglesia. Unda ku mi ta, e presensia di Dios t'ei, pasobra Beibel ta bisa e ta tur kaminda. Pero e importante ta ki ora e ta manifestá. Pasobra e t'ei, pero e ta para mira mi ta muri. Mi sa ku ruman ta komprendé. E ta para mira mi den pobresa. E ta para mira mi salú ta bai patras. E no ta manifestá. Pero na momentu ku mi ador'el den spiritu i bèrdat, ku mi tin e kustumber ei di hasié, e ta manifestá, duna mi un kontesta ku mi ta keda trankil den mi malesa. Mi ta keda trankil den mi pobresa. E manifestashon di e presensia di Dios ta importante. E ta tur kaminda, bo por hasi nada. Pasobra e ta Dios. Wak, ta Dios ta e úniko ser ku no tin nodi move bai niun kaminda pa e ta tur kaminda. E ta e ta na Boneiru wak, e no tin ku move bin Kòrsou ora bo yam'é. E ta na Aruba, e no tin ku move bin Kòrsou. Pasobra e ta Dios. Anto ora bo tin e konsepto korekto di Dios, sorry, klaro bo ta bai komprondé. E parti ku nos mas alumno ke a bisa ta importante. Anto manera el a bisa, anto e versíkulo di memoria ta konfirm'é. E ta bisa, Hustunan ta grita na Señor. Wak, si mi no grita na Señor, si mi, si, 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 si mi no yama na su nòmber, si mi, si mi no tin un, un komunion kuné, e relashon ku, ku, ku e tin ku bo, mi sa ki e por. Anto e ta kontestá mesora e ora ku bo yam'é na su nòmber. Si nos ruman ta John. Amen. Nos wak e hermano, hermano John ta bisa ku si bo bai preokupá unda Señor ta pa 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 wak kos, bo ta den problema. Abo ku mester ta bon kuné. Pasobra no importa unda e ta, e ta tur kaminda. Anto komo ke ta tur kaminda, ora ku bo aktua na dje, e ta bira e e e e por hasi. Pasobra si bo no ke, e no por hasi nada pa bo. Ta ora ku bo ku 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 bo alma ta bon kuné. Si nos ruman ta tin algu. Ora ku Dios kontestá, e úniko kos ku bo tin ku komprondé ku el a kontestá. Ora mi ta pidi Dios, tabata mi a pidi Dios un outo, por ehèmpel, el a kontestá. Pero e outo no a yega ainda, pero mi ta basá mi mes riba e kontesta ku el a duna mi. El a duna mi un kontesta. Mi ta basa mi mes riba e kontesta, mi no tin mester mira e kos. Pero pa fe, mi por kuminsá bisti e sintimentu ku lo mi sinti ora mi risibí e kos ku el duna mi. E kontesta di Dios ku kementi ta ora m'a risibí e kuminda Dios a kontestá. Beibel ta asina ki e Beibel ta bisa, Yama na mi i lo mi kontestá, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa di dje. E ta mustra bo nan, pero e momentu pa risibí nan bo mester ta den e kondishon. Ora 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 ku el a kontestá bo, el a kontestá bo, ma bo mester ta den kondishon pa risibí. Awor, ora ku Dios a ora bo ta bai buska un tereno, Pa mira e tereno, pa bai notaris, bo tin e documento legal di e tereno. Bo no tin e tereno ainda. Bo tin e documento legal di e tereno bai tubi, esei fe ta. Dios ta dabo e documento legal, e como faya. Ta dami ke documento aki dime ta. Ke mi ta bisti e sintimento ku lo mi sinti ora mi a ye, fe ora mi ora mi mira mi ta gosa kon bai bon bon. Mi ta completamente sana. Pero ora mi bai dokter. E realidat ta ora e suku ta ei ora ku dòkter esei ta realidat. Realidat ta kambia, bèrdat ta kambia. Anto mi ta basa mi akto riba e bèrdat. Pasobra e bèrdat ku Dios a bisa e por kambia. Realidat ta kambia anytime. Bèrdat si no, bèrdat ta prinsipio. Si nos wak bèrdat, bèrdat nunka no ta kambia. Anto Señor ta bèrdat. Ora ke kontestá bo. Algun bia bo no ta mira e kos mesora, pero bo tin ku konfia si ke ta di bo, ke el a hasié pa bo. El a hasié pa bo. Tin bia, si, tin bia bo por resa pa kuro. El a kura bo, por ta abo ta kere, por ta ta di kanser bo kere a kura, pero el a kura bo alma ku bo ta bon ku mi. El a kura, korekto. Makina bo ku Dios a bisa mi, Ok, ma bai serka dje na kontestá mi ke ta kura mi di suku. Anto awor mi no ta den kondishon, mi ta keda kome manera mi ta kome. E ta e no duna mi e siguransa, mi tin e siguransa ku mi ta kome manera mi ta kome. Mi ta hasi niun ehersisio, mi ta bebe pa loko, tur loke bini na mi kaminda mi ta bebe. E no por yama mi den kondishon pa e duna mi kos ku el a primiti pa e mani. Pa e manifestacion dje cos el a duna mi. Sí, pasobra bo ta bo ta bringa contra di Mi dje. ta para, el a duna mi, pero ora mi ta para den caminda mi no tin prepara. Dios nunca ta pone un biña nobo den un saco bieu pa duna su cara berguensa. Ta bèrdat, mi ta gusta loke ta bisa promé bia pasobra mi ta gusta para riba e tekstnan Sí. ku papia nan nos ta yuda. Salmo 25, versíkulo 14. E komunion íntimo, aleluya, di Señor ta ku esnan ku ta tem'é, i E lo hasi nan konosé su aliansa. Kèmende di manera ku nos mes ta bisa ku si nos no ta den komunion íntimo ku Dios, pa nos e evangelio no ta bon notisia pa nos. E ta bon E no notisia. ta bon notisia mas. Ta importante pa nos sa e komunion i e referensia ei ta sa ta ken ku Dios ta. Amen. Mi ruman, manera ta bisa ku e konosé bo, ke no importá kiko bo hasi, e konosé bo i e ta tur kaminda. Ante otro un parti, e ta siguransa di un kuido, kuidou, un kuido di Dios. Wak, Señor ta kla pa kuida. Pero mi ta gusta ku e ta bisa, Si e ora ei bo yama mi den apuro, si bo yama mi den apuro, lo mi libra bo i lo mi or'é. Wak, tin bia, algun bia nos ta ta den problemanan grandi, den apuro nos, algun bia nos ta hasta lubidá, lubidá riba Señor. Pero ora ku nos yama Señor den apuro, mesora e ta kla pa yuda. Maske kuantu m'a lubidá, pero ora ku mi yam'é na su nòmber e ta kla. Pasobra e tabata ta kla kaba. Pero ami a lubidá, komo hende m'a lubidá di, pero ora ku bo yama na su nòmber e ta kla pa yuda. Den apuro, den apuro tambe Señor ta yuda. Mira, hermano, ta bisa un kos importante. Maske kon malu bo hasi, kuantu malu bo ta hasi, pero ora bo yam'é den apuro, bo ta mira kon grandi su amor ta. Bo ta mira ki amor ta hasi. Si nos wak ehempel di israelitanan tambe den desierto, kon e ta bisa mi bera huntu ku sa mi na biba di Galila, pero tòg Señor anochi el a pone nubia pa nan, el a pone lus pa nan, pero ainda bo mira e amor ei ku Dios tin, e no ta wak, pasobra e ta un Dios di emoshon tambe, e ta biba loke nos ta biba, e ta sinti loke nos ta sinti, ta p'esei Dios a bini den karni, komprondé humano. Pasobra tambe tin un ilustrashon di e rei Nabucodonosor tambe ku e soño. Kaminda su sirbidónan a bisa, O gran rei, puede bo interpret'é, pasobra Dios no ta den karni. Pero nos por mira kon Daniel sí haña e soño interpretá, pasobra Dios, Daniel a tin un relashon ku Dios. Dios ta ku nos, dice e palabra, ken por ta kontra nos? Ora, bèrdat, ora ku bo ta bo ta ku Señor, ora bo ta den Señor, wak, no tin kaminda ku bo por, ku ku, komo mi ta bisa, ku por skapa bo, i e ta yuda bo, i su yunan semper e ta kla pa yuda nan den tur kos. Sí, ruman Sí, pero hopi biaha tambe si nos ta komprondé wak, Dios semper ta kambia abo promé, e no ta kambia bo sirkunstansia. E ta kambia abo pasobra ora bo ta den un pèrtá pa resa na Dios, Dios ta dil ku abo. E ta kambia sirkunstansia. Tin bia e sirkunstansia ta un stepping stone, ta bini un stupi Sí, pa sí, subi, un pa pida, krese. un trein di trai pa bo yega mas. E sirkunstansia keda mesun kos, pero abo ta kambia. Otro parti importante, Señor bèrdat e e e e e sirkunstansianan. En ta cambia nan paso mas bo den les ta bisa bo tambe mas bo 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 bai den adversidad mas bo cay den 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 prueba mas di esakinan ta trapi nan pa bo subi pa bo tin mas confiansa ke men ora cu bo cay den adversidad no spanta e ta bo refugio. Anto hopi bia e les ta mustra bo kon e e e e eigenlijk nos ora ku nos bai, ora ku kos yega serka nos, nos mester kòrda riba palabranan di e salmonan aki. Si si ta Jordan tin bisa algu? No. Den e parti di djamars e ta tin un pregunta ku ama gust'é un mundu. Anto e ta e lès ta mustra bo ku papia den bo klas. E ta bisa, Kon sinembargo nos ta dil ku momentunan ora kalamidat dil ora kalamidat dal i ta parse ku nos no por mira e protekshon di Señor? I nos no ta mira e protekshon di Señor. Dikon e trouma aki no ta nifiká ku Señor no t'ei huntu ku nos? E ta puntrando aki ku ora ku nos kai den kalamidat, Algun bia nos ta sinti ku Señor no ta no ta ku nos, no ta huntu ku nos. Kiko nos tin ku hasi? Kiko nos tin ku hasi? Laga mi bisa asina, kiko nos tin ku bai hasi? Pasobra nos ta sinti ku nos a nos den den pruebanan ku no sa ki hasi. Pero nos ta sinti manera Señor ta huntu ku nos. Kiko nos tin ku hasi? Nos ta bai seka ta yam'é den orashon. Si, nos. Ta eso bo por yama den ora ku den Boy su halanan, si. Bo eta Eliseo ku su kriá Gezia a haña nan den situashon ku a bin un kantidat di guerriero natural, físika, kontra nan. Nan ta nan dos. Eliseo keda trankil. Gezia ku ta Gehazi, ku ta e kriá di Eliseo, a bira nervioso pasobra di kuné ki nos ta hasi awor. Anto kiko hombre bisa? Eliseo di, Señor habri su wowo pa e mira. Anto e no a pidi Señor destruí e enemigunan. E di ke Señor habri wowo di sirbidó aki pa e mira. Anto ora ku Dios a habri su wowo, Ku el a mira ku esunnan ku ta pa nan ta mas tantu ku esnan ku ta kontra nan. Esun ku ta den mi ta mas poderoso ku esun ku ta pafó di mi ku ta kontra mi. Anto esei nos mester hasi, pasobra Dios nos tin dos wowo kinanan ku ta bini nos sentidonan ku ta bringa kontra e wowo. Ta enemigu mayor di vishon ta e wowonan aki. E vishon no tin enemigu mas grandi ku nos bistanan. Ke mende e tabata mira ku su wowo natural, e ta mira e situashon. Pero ora ku Dios a habri su wowo e vishon, el a mira e e mira ki garoshi ta hasi. Anto el a keda trankil. Si, korekto. E nan por mira ki orashon ta hasi. Mi tambe tin ilustrashon di Elias ku e biuda. Ya ora ku e tabata un reto, pasobra el a bisa e biuda traha un pan promé. Anto e biuda ta bis'é, Ta net un tiki mi tin pa ami ku mi yu i muri. Ke meni ke mester a hasi ora el kome, anto bai pèrdí. Ke meni loke el a hasi ta, el a konfia di Elias, anto ki ta pasa? E zeta, el a haña zeta, el a haña arin, el a haña tur kos. I nan bo ta mira ku e reto ku e Señor a kita dun'é òf no dun'é. Mas, einan nos ta mira ku ora ku bo konfia Señor, e lès ta bisa bo tin ku konfia Señor. E ta mustra bo eigenlijk, ora bo konfia Señor, bo no ta mira kiko e ta bai hasi pa bo, pero ya el a prepara e kaminda kaba. Si. Wak, danki pa tur e puntonan. Anto ora ku e pregunta a bin, mi a kòrda mesora riba Jòb. Dikon? Pasobra Jòb a sinti loke ku hendenan a sinti, e pregunta ku e hasi. Señor, ami ta bo sirbidó, pero bo no ta bisa mi nada. Señor no ta kontestá ke men. Jòb a kuminsá for di versíkulo kuater. Kapítulo kuater, Yòb no a tende nada, te na 38 Señor a kuminsá papia. Anto nos ta mira ku ora ku bo no ta kere, ora ku bo no ta mira ku Señor ta ei, pero Señor ta ei ainda. No kambia pasobra nos ta sinti ku Señor no ta ei. Señor ta contesta mesora. E gracia di Dios ta asina asina yen cu nos no ta guarda hopi mas. Si ta hacié. Pero juist. Ruman danki pa e les. Danki pa e les. Otro siman e otro siman ta mihó ainda. Bernardo, si bo no a biba no e bendishon aki. Si bo no a biba bo no e Laga nos bendishon. resa, rumannan. Nos ta bai yama Dios danki pa e les. Nos ta resa. Danki Señor, nos ta yama bo bemeinta kon bo a yuda ku kada klas por a kompartí ku otro loke ya bo a duna nan durante siman. Laga ku tur lokual ku nan haña den e lès aki por ta un bendishon pa nan, ku asina nan por kompartié ku otronan tambe. Asina huntu nos por prepará pa ta salbá ora bo bin buska nos. Keda ku nos, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Un hermana di ku mi ta por su tin les na montaña mi di ku no den mi klas e di tur siman Sinti tambe bisa mi sinti te nasi si ku siman pasa el bisa mi pa kuminsa bon pero bo a bai un kaminda. Rumannan bon dia y un feliz sabat. Mi ta bai unde guia mi ami lo bai. Esey ta e lema e cancion cu nos tin cu canta y biba cune durante henter nos bida. Mi kere puntra awe meinta, tin algun formanan ku nos por evangelisá? Tin un persona ku ke kompartí ku mi kon e ta hasi e trabou di evangelismo? Kon e ta hasi personalmente e trabou di evangelismo, e trabou di kompartí ku otronan, e trabou di hasi un manera pa otronan haña e palabra? Tin un persona ku ke kompartí ku mi awe meinta? Mi no tin mester menshona nòmber di un persona ku ke kompartí ku mi kon e ta hasi e trabou di evangelisá. Laga mi puntra personanan ku no sa papia mashá. Nos puntra nos ruman Norman. Nos ruman Norman ta un ruman nobo di nos. Nooi, Norman Nooi, sí. Ruman ta skohe so ruman ta papia of ruman di papia di Mike? Por bin dilanti bin papia di Mike. Kompartí ku nos kon abo personalmente ta hasi e trabou di evangelismo. Un bon dia, felis sabat pa tur miembronan presente. Ami den mi bida mi tabata tin mi problemanan. Anto, ora ku mi tabata tin mi problemanan, mi problemanan no tabata chikitu, mi problemanan tabata problema grandi. Ami por bisa, i un dia lo mi por konfesá pa nan, pa tur hende por sa kiko tabata tin òf laga. Anto, n'e momento ku m'a grita na Señor pa salbashon, anto m'a bisa Señor, Ora ku mi haña e salbashon ei, lo mi proklamá Su nòmber na unda ku mi bai. Anto desde dia ei so promé mi tabata ta un hende ku no tabata tin Kristu komo mi Salbador, pero mi tabata kana den otro tipo di kaminda, a sabiendos ku mi ta ke Kristu komo mi Salbador. Anto n'e momentu ei m'a siña òf m'a m'a. hura na Señor ku lo mi hasi e trabou ku m'a bis'é ku m'a ku lo mi hasi na momento ku mi wòrdu salbá. Ta p'esei te awe unda ku mi yega òf promé dje dia ei mes mi ta purba konvensé otronan pa nan por pa nan por risibí Señor den nan kurason. Pasobra sin Señor nos no tin nada. Ke men di ta esei ta e motibu ku awe tur hende ku mi topa, na momento ku mi topa nan, mi ta hasi segun ku mi a kumpli ku Señor ku lo mi hasi. Danki pa e atenshon. Amen. Danki mi rumannan y Dios bendiciona bo grandemente grandemente berdad e ta preocupa hasta pa su famianan nan haya e mensahe Dios bendiciona bo mi ruman pa bo sigui comparti cu otronan mi kier a puntra mi ruman Roy Roy si Leucadia comparti cu nos con bo ta evangelisa con bo ta comparti cu otronan. Bo ta bin dilanti? Den mic. Bon, ami ta laga bisa mi mi sali kas kon se ta den bus ken ku ku mi topa asina aki vooral ku un hende ku mi kuminsá kombersá kuné kiko ta di Dios mi ta pis'el ke no por tin bia mi ta bai start un kombersashon largu. Pero algu kòrtiku mes i espesialmente tambe testimonio. Hopi bia mi ta kont'el e testimonionan ku ami a pasa den djele. Anto via di testimonio ei tin bia hopi bia nan ta nan ta kere. So mi na nan reakshon mi ta ripará ku nan tambe ta kere. Si, esei ta esei ta un parti ku mi sa hasi mas tantu. Amen. Amen, amen, amen. E bo ta mira kon diferente forma tin pa bo evangelisá. Mi ta bai konta un eksperensia di nos ruman Franklin Martes, ku nos konosé ku a entregá su bida. Awor ki debí na su salú e no por ta presente. Anto e Mi ta atmirá kon e ta evangelisá. Mi no a siñ'é pa e evangelisá, kompartí ku otro. Pero e ruman aki tin asina tantu fe, asina tantu konfiansa den Dios, si bo puntr'é kon ta, e ta bisa bo, Hopi bon, bon! Anto mi ta bis'é, Amèn, amèn! Pasobra ora bo yama bon, bon ta bin serka bo. Anto tur hende ku bin serka dje, suma bo ta pensa tin ora, dor ku bo hende kombertí, e no ta bisa e su amigunan, e no ta bisa e su hendenan, no, tur hende ku bin serka dje, e ta bisa nan apesar di su malesa, e ta bisa nan asina aki ku mi a kambia mi bida, mi ta sirbi Señor, Dios ta yuda mi, ora ku tin doló e ta bisa, Dios ta na mi forsa, Pa mi pasa over, si el a pasa do tres dia ku doló, awe ta hopi bon. E ta bisa, Gloria na Dios! Gloria na Dios! E ta yama bisa nan resa pa mi. Ultimo mi bai bishit'é, e di ku mi, M'a resa ku un amigu di mi ku ta kid'é nan. Anto awor, mi por a resa pun kuné no. Bo ta bin resa kuné? Mi di kuné, No, mi no ta bin resa kuné. E loke abo ta hasi ei, Señor ta wak bo kurason i Señor ta toka kurason di otronan. E ta konta nan ku nan mester ta bon ku otro pasobra nan tur ta hendenan malu, pero Dios t'ei pa yuda nan. Anto mi ta atmirá kon e ta evangelisá anke e sa ku e ta den un kondishon ku e ta malu. Ke mende no tin barera pa stroba un hende di evangelisá. Si nos wak kon Hesus a evangelisá, Hesus a evangelisá den tur forma. El a sali bai den pueblo bai bishitá. El a yega asta na kas di hendenan manera Zakeo pa e por a kombertí Zakeo, pa e por a saka Zakeo for di e kondishon di Zakeo su bida. Hesus a bishitá tambe hende malunan. El a bishitá nan i nan tabata bin serka dje tambe. Pasobra den forma di bo bida, ku bo bida mes ta un testimonio pa otronan. Señor ta permití otronan yega serka bo pa buska refugio, pa bo haña oportunidat di kompartí ku nan. I Hesus tabata ta sana tantu esunnan ku bin serka dje i esunnan ku e bai serka nan. Anto semper Hesus tabata ta sana, no físikamente so. Hesus tabata sana dor di toka nan ku e spiritu pa nan por keda serka dje, pa nan por keda ador'é, pa nan por keda buska bida di kual Hesus tabata ta ofresé. Hesus a hasi un bishita asta, nos ta bisa, den santana, na graf di Lázaro. El a bai te einanan bai pa e por a testiguá loke e tin pa nos awe ora ku nos kompartí ku otronan, ora ku otronan haña Hesus den nan bida, ku nan por haña bida i bida eterna. Hesus a prueba einan kon leu ta yega ora abo yega serka un hende. Anto einan nan ku el a lanta Lázaro fo'i morto i el a primintí, Tur ku bo yega serka dje ku apseptá Kristu, ora e bin bèk, asina lo e yama nan, i e baranka i tera i santu laman lo habri i saka tur pa e bai kas kuné. Ta p'esei ta importante pa nos kompartí, pa nos evangelisá. No importa kon abo hasié, importante ta pa bo hasiel. Dios bendiciona nos cada uno, pa nos cada un ta e e e bos di Dios, ta e pianan, ta e mannan di bai cerca otronan, yuda otronan, sana otronan y milagernan tambe lo sosode cu Señor lo hala nan cerca Señor. Dios bendiciona nos cada uno pa nos keda comparti mientras nos ta na bida. Awor a yega momento ku nos ta bai pasa pa nos anunsionan di iglesia. Laga nos pidi nos atenshon pa esakinan. Nos ta kuminsá ku e departamento hubenil, kual e parti di Aventurero i Padvinder ta kontinuá awe tardi. Sinku or di atardi pa shete or di anochi i nos ke kòrda nos mayornan tambe ku mañan ku djoske 28 di yanüari nos Club di Padvinder ta kontinuá dies or di meinta pa mitar di un di mèrdia. Pues nos ta spera tur nos aventurero i padvindernan awe tardi i mañan meinta na nos Club di Padvinder. Tambe nos ke kòrda ku nos Club di Master Guide ta Kontinuá i ku nos tin e parti di inspekshon di Aventurero Padvinder Master Guide nan dia 31 di mart, djadumingu 31 di mart, pues pa e fecha aki nos ke kòrda nos mayornan pa kuminsá revisá e E uniform di e aventurero i padvindernan i nos master guidenan tambe pa revisá esaki, ya asina dia 31 di mart nos por bisti esaki pa nos por kontrolá nos uniform di gala. E klupnan di aventurero i padvinder lo ta bai tin un mini hiking dia kuater di februari. Ku lo ta di shete or di mehinta pa dos or di merdia, nos lo bai sali na Caracas bai pa nos bai Baya Beach i lo i e lo tin un kontribushon chikitu di dies florin. Pues tur nos padvender i aventureronan di Club di White Feather di Iglesia di Montaña, dia kuater di februari nos lo bai tin un mini hiking i cooking i e pago di dies florin nos por hasi esaki serka konsehero Liliana. Promé ku dia 27 di yanüari, pues a keda nos awe i mañan ku Dios ke pa nos por paga e dies foré aki, sika konsehero Liliana. Nos klup di Master Guide ta sigui djamars awor, dia 30 di yanüari, i nos a spera tur nos aspirant Master Guidenan shetor di anochi akinanan na Iglesia di Montaña den nos Youth Building pa nos por kontinuá den nos Mapnan di Master Guide. Hubentut Adventista Montaña tin un programa spesial pa nos hóbennan i tambe nos hende grandinan ku ta sostené nos hóbennan den e programa titulá Preshon. seksual entre hóbennan. E tremendo programa aki lo ta dia tres di febrüari akinan na Iglesia di Montaña di sinku or di atardi pa shete or di anochi. Pues nos ta spera tur nos rumannan di iglesia i nos hóbennan tambe na e tremendo programa aki kaminda nos bai haña informashon di e tema preshon seksual entre hóbennan ku lo wòrdu tresé pa nos pastor Ramirez Jansen. Pues marka esaki den bo kalènder dia tres di febrüari. Ministerio di Hende Muhé di Asosiashon ke kòrda rumannan riba e kèmp ku ta bai tin, pero lo ta bai tin un sekshon di informashon via Zoom. Esaki lo ta dia 28 di yanüari kuator di atardi. Dus dia 28 di yanüari kuator di atardi lo bai tin un sekshon di informashon pa e kèmp di retiro spiritual di hende muhé di asosashon. Nos por haña e link, esnan ku ta den grup di iglesia nos por haña e link den e grup di iglesia òf nos por scan e koude ku tin riba e flyer pa nos por drenta kuator di atardi dia 28 di yanüari pa haña informashon di e kamper aki. Nos siguiente anunsio ta bai di parti di Ministerio di Salud di Iglesia di Montaña y nos ke presenta un tremendo charla cu ta e titula Con pa cuida nos salud y biba mas largo. E orador di e anochi aki lo ta dòkter Schoop. Dòkter Schoop lo tin e parti aki Kon pa nos kuida nos salú i biba mas largu. E lo ta dia shete di febrüari. Pues dia shete di febrüari nos ta spera kada un di nos rumannan pa bini na Iglesia di Montaña pa kuartu pasá di shete di anochi pa nos por haña informashon di kon pa nos kuida nos salú trese pa nos dòkter Schoop. Tambe Iglesia di Montaña su Ministerio di Hogar i Famia ke presentá un tres dia di e poder di orashon. Esaki ta spesialmente pa nos famianan. E ta presentá dor di famia Pieters. E lo bai ta tres fecha, djasabra dies di febrüari, djarason djeskuater di febrüari i djasabra djeshete di febrüari. Pues rumannan laga ku nos por hasi nos parti pa nos por yega aki na nan e tres fechanan aki pa nos sa e poder di orashon ku nos lo bai tin den e parti di e di e parti di e Ministerio di Hogar i Famia akinan di Iglesia di Montaña. Esakinan tabata tur nos anunsionan pa awe. Mi a sinti mi bon ora ku nan a bisa mi laga nos ban den e kas di Señor. I awe meinta Señor den su grasia, den su miserikòrdia a duna bo bida, El a duna bo forsa, El a duna bo salud pa bo ta den su kas santu awe meinta. Ku e palabranan aki nos kier a duna bo un bon bini den e kas di Señor, den e presensia di Señor. Nos ta kontentu awe meinta ku bo presensia i Señor tambe ta kontentu ku bo presensia awe meinta. Bo a bini ku e propósito pa glorifiká e santu nòmber di Señor, no ta bèrdat? Anto bo sa ki ta dushi? Ora bo bin ku e propósito ei Señor ta sintiel e bon. Ah? Imaginá bo bo mi ta sintá den kas di Señor awe meinta, bo duna mi un bon bini, ah? Mi ta sinti mi bon. Amen? Anto p'e echo ei nos kier duna bo un bia mas bon bini. Ku tin algun amigu i bishitante meimei di nos, nos kier a duna nan tambe un bon bini den e kas di Dios. Sinti bo na kas pasobra Dios tin kos speshal pa bo. Awe meinta meimei di nos, nos tin algun kumpliaños ku a pasa kaba den e siman ku ta tras di lomba. Nos kier laga mi pidi, si bo hasi aña den e siman ku ta tras di lomba ei, lanta bo di hisa bo man pa nos mira. Ok, nos tin Jacqueline, nos tin Bernard. Nos tin Roy tambe isa man, no? No, ta Roy. Ah, Kasai Roy tambe isa man. Ken mas? Ethel tambe. Ken mas? Ambo. M'a lubida ku Jacqueline hasi aña su yu tambe ta hunta kuné. Ke men di bon pa skonde. Ke men nos tin sinku kumpleaños meimei di nos ku hasi aña den e siman ku a pasa ei. Nos tin ku yama Praise Team di tal manera Praise Team por duna boso un kanto di alabansa. Mi rumannan, nos ta ban selebrá na e momentunan aki ku kada un di e rumannan ku a hasi un aña mas di bida. Nos tur cantando. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven in de gloria. In de gloria. In de gloria. Zij leven lang. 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 Ja, ja. Ja, ja. Zij leven lang. Dios bendishoná kada un di boso. Amèn. Na e momentonan aki nos kier a pidi e enkargadonan ku nan por pasa dilanti i rekohe e diesmo i ofrenda. Tabata meianochi. Lufthansa vuelo 758 a kaba di yega Chennai, India. Mi a baha for di avion ku e sintimentu straño di ta kompletamente mi so. Pa promé biaha den mi bida, mi a sinti mi manera un wérfano. Tur loke tabata konosí pa mi tabata un mundu leu. Pará den e liñanan sin final di imigrashon, kaminda e úniko hendenan ku ta parse ami pronto lo bai un hotèl di sinku strea òf un reunion di negoshi, mi tabata pensa si mi a tuma desishon korekto. E pensamentu ku mi no ta pertenesé einan tabata pasa den mi mente. Ku mi pasport di stèmpel, mi a bai abou ku e lift pa mi warda riba mi maletanan. Miéntras mi ta bai laga e aeropuerto ku èrko, mi a sinti e kayente sofokante. Tur kos ta bon. Despues, den e dia ei, nos a tuma un trein den anochi pa bai mi kas falsu pa e siguiente ocho lunanan, un orfanatorio, sin duda e lugá mas apropiá pa mi bida nobo sin mi famia. Hopi hende a komentá ku mi a kambia hopi e aña ei. Mi ta un tiki desapuntá ku e no tabata un eksperensha di kambio di bida ku ami tabata soña di dje. Mi tabata spera di tin un di e historianan di bida radikal pa konta ora mi bai kas. Mi a puntra Dios dikon mi no ta sinti remarkablemente diferente, i su kontesta tabata, Bon a bin aki pa kambia bo bida òf bida di otronan? Ouch! Inmediatamente mi a rekonosé ku mi a mira henter e eksperensha aki for di un perspektiva egoséntriko. Disidido pa kaba ku mi egoismo, mi a benta mi metanan personal den koi shushi i a kuminsá enfoká riba e muchanan. E biahe misionero ei a siña mi ku nos niun no ta wérfano, pasobra Dios a adoptá nos tur. Lo mi no laga boso manera wérfano, el a bisa, mi ta regresá serka boso. I komo parti di su famia, nos ta invitá pa kolaborá ku e mishon pa proklamá su bon notisia di speransa i salbashon. Pa bira un Adventista boluntario, bo por bai na Adventist Volunteer Service na adventistvolunteers dòt org òf Vivid Faith, vividfaith punto com. Pa medio di bo ofrenda di promesa òf regular, tambe bo por yuda sostené e ministerio di mas ku kuatershen famianan misionero rònt mundu. Laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Felis Sabat mi rumannan. Nos Dios ta bon. I nos sa ku semper den tur kos e lo t'ei pa nos tur momentu, tur loke ku nos pidi den nos petishonnan e lo t'ei. P'esei den Romano ocho bintiseis ta bisa, I di mesun manera e Spiritu tambe ta bin na yudansa di nos debilidat, pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mester. Ma e Spiritu mes ta intersedé pa nos ku kehamentu ku no por wòrdu ekspresá. Mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para, nos ta bay kanta nos kantiga di orashon. O skucha, Señor, mi orashon. Nos tur huntu. O skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. E mainta hende mi dor. Mi rumannan, for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo. Lo mi spera riba bo, Señor. Mi amas for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo. Lo mi spera riba bo, Señor. Laga nos resa. Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea glorifiká. Tata Santu, Tata di amor, nos ta yama bo danki, danki pa un siman tras di lomba ku bo a duna nos kada un akinan. Danki ku awe pa tur ku nos tur aki por ta presente, Señor. Tata, nos ta keda gradisí bo pa e siman di orashon ku nos tabata tin i kada un di e petishonnan, Señor, di e kada skina i e hukinan ku nos ta tin i kada promesa mará na nan, Señor. Tata, nos ta yama bo danki, nos ta keda gradisí bo, Señor. Ku kada un di nos ku un di e orashonnan ku abo a kontestá, Señor. Tata, nos ta keda gradisí Bo, nos ta keda yama Bo danki, Señor. Danki pa lokenan ku Bo a hasi, Señor. I nos ta sigui spera, Señor, riba e petishonnan ku tin hasí ainda ku ta wòrdu ta warda un kontesta, Señor. Tata Santu, Tata di amor, nos ta keda gradisí Bo. Tambe pa tur esnan ku ta malu, Señor. Tata pa tur nos grandinan Señor. Tata abo konosé nos kada unu. Bo sa kiko ta tur kos ku tin den nos Señor. Si tin algu malu òf nos tin un malesa òf kiko ta Señor, laba limpia Señor. Duna nos sanashon Señor. Manera abo a bisa ku den bo yaganan nos ta kurá Señor. Tata Santu nos ta keda gradisí bo Señor. I tambe pa kada un di e miembronan di iglesia aki, Señor, Tata, sigui ta ku nan i kana ku nan, i tambe pa nos bishitanan, Señor. Tata, tur ku tambe a duna nan diesmo i ofrenda, Señor, proveé rikamente tambe pa nan, Señor, i esnan ku no por a duna, Tata, hasi pa otro siman si nan por duna Bo, Señor. Tata, nos ta yama Bo danki, danki pa tur kos ku Bo a hasi pa nos. Den e poderoso nomber di Cristo Jesus. Amen. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta. Nos ta sigui alabá e nòmber di Señor awe mi rumannan. E kantika ku nos ta bay kanta na e momentunan aki, e ta kòrda nos ku Kristu ta bini pronto. Bo ta kere ku Hesus ta bini pronto? Amèn. Nos ta bay kanta e kantika ta bisa, No desanimá, pasobra Kristu ta bini. Tur problema lo yega na su fin. Ta p'esei, mi rumannan, no desanimá. Nos tur huntu kantando. Tin dia mi. desanimá, Cristo ta bini. Tur problema. I tur problema lo yega na fin. No desanimá, Cristo ta bini. No entregá, perseverá. No entregá, perseverá. Perseverá. Amen. Mi rumannan, nos ta perseverá, pasobra pronto Cristo lo bini. Nos siguiente kantika, nos siguiente kantika ta bisa, Nos ke entregá tur kos den man di Señor, no ku palabra, pero ku echonan di amor. Al final e mundu ta kere ku Cristo Hesus ta Señor. Kiko ta bisa? Nos tur huntu kanta, Mi ke entregá. Mi ker entregá den bo mannan, Señor, henter mi ser i mi kurason henter. O si lo mi ke bai. Lo mi ke bai, unda ku lo bo guia mi. O si mi ke bo amor. Mi ke bo amor pa mi stima otronan. Mi rumannan, mi kier entregá. Mi kier entregá tur mi karga na bo. Kada dia. I kada dia dependé di bo. Mi kier entregá. Mi entregá mi soñonan i anhelo. O si, den bo so mi ke konfia. Den bo so mi ke konfia mas i mas. Duna mi un kurason kambiá. Duna mi un kurason kambiá yen di amor. Ku lo no tin miedu di ta fiel i di obedesé bo so, ma no ku palabra, pero ku aktonan di amor. Pa e mundu kere ku Jesucristo ta Señor. O si, mi ke kana. Mi ke kana den bo stapnan, Señor, aunke bida ta difísil hopi bia. Mi ke pa bo. Mi ke pa bo kana ku mi kada dia. I den bo man. I den bo man mi ta semper sigurá. Duna mi un kurason kambiá. Duna mi un kurason kambiá yen di amor. Ku lo no tin miedu di ta fiel i di obedesé bo so, ma no ku palabra, pero ku aktonan di amor. Pa e mundu kere ku Jesucristo ta Señor. Duna mi un kurason kambiá. Duna mi un kurason kambiá yen di amor. Ku lo no tin miedu di ta fiel i di obedesé bo so, ma no ku palabra, pero ku aktonan di amor. Pa e mundu kere ku Jesucristo ta Señor. Pa e mundu kere ku Jesucristo ta Señor. Pa e mundu kere. Pa e mundu kere ku Jesucristo ta Señor. Mi rumannan, e ta kuminsá na nos promé. Anto e ora e mundu ta kere ku Jesucristo ta Señor. Na momentunan aki mi ke invitá bo lanta para, nos ta bani nos versíkulo di meditashon. Awe meinta nos versíkulo di meditashon nos ta sak'é for di e bukinan di Promé Pedro kapítulo kuater versíkulo diesdos i diestres. Promé Pedro kapítulo kuater versíkulo diesdos i diestres. E ta bisa, Stimánan, no sea sorprendé pa motibu di e kandela di prueba ku tin meimei di boso, ku ta bin riba boso pa boso wòrdu probá, komo si fuera ta algu straño ta pasa ku boso. Sela kaba di ta sin e versíkulo di memoria ta así. Tabata dushi pa no lesa un bia mas, ta bèrdat? Tabata dushi pa no lesa un bia mas, pasobra mi tene den mi Bijbel kuriente, anto e ta largu den Bijbel kuriente, anto akinan nos tene na Bijbel Santu. Oke, ta bisa, Stimanan, no sea sorprendé pa motibu di e kandela di prueba ku tin meimei di boso, ku ta bin riba boso pa boso wòrdu probá, komo si fuera ta algu straño ta pasa ku boso. Ok, diestres, ta p'esei, ok, laga nos bai na diestres. Ma segun e midí di boso ta parti di e sufrimentu di Kristu, ta sigui regosihá pa tambe na e revelashon di su gloria boso por regosihá ku gran alegria. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur huntu. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu. Pa bo ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Dia mas prepara mi. Prepara mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo ku gradisimentu lo mi ta un santuario Santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Último bia, santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Ma nos bai den un palabra di orashon, esun ku por por hinka rudia, esun ku por ta keda para. Señor, awe minta nos ta alaba Bo i nos ta yama Bo danki pa lokenan ku Bo hasi pa kada un di nos. Danki pa e kongregashon, Señor. Bendishoná kada hende ku t'ei, Señor. Laga ku Bo Spiritu Santu por iluminá kada hende su mente, Señor, asina ku nos por prepará pa loke ku e kuminda ku Bo ta bai prepará, ku Bo a prepará pa kada un di nos. Bendishoná esun ku ta bai trese e palabra, Señor. Bendishoné, yud'é, Señor. Manera bo a papia kuné den siman, Señor. Sigui iluminá su mente asina ku, Señor, abo por us'é pa trese su pa trese e mensahe. Tambe nos ta pidi bo, Señor, danki pa e dies mi ofrenda. Laga ku ora ku esakinan yega nan na nan kampo di destino, Señor, ku nan por hasi e trabou, Señor, ku abo ke pa nan hasi. Danki pa kada un di nos i sigui bendishoná nos. Nos ta pidi tur esakinan huntu ku pordon nos piká, Señor, den Cristo su nòmber. Amen. Sí, awe nos tin e privilegio di tin un ruman di nos ku tin e mensahe awe pa nos. Laga nos tur duna tur nos atenshon, asina ku Dios por bendishoná nos ku loke ku El a bin trese pa nos. Nos ruman Seintje. Pueblo di Montaña, bon dia. Ta un placer pa mi un bia mas despues di cuanto, tres, cuatro aña, pa ta un bia mas cu bosnan, pa asina Señor por dirigi nos den un palabra ke tin pa cada un di nos awe minta. Asina ku en bèrdat nos por tin e privilegio di tin e manera kon nos tin ku prepará nos mes den e dianan trabahoso ku tin aki, anto e lo bai na duna nos algun konsuelo i konseho i tambe le bisa nos tambe den ki momento nos ta biba, pa asina Señor lo por tin goso den nos ora nos rindi nos kurason bèk na dje. Asina ta ku ya nan a hasi orashon dos bia, pero ta bon pa mi mes hasi un orashon pa pidi e presensia di e Spiritu Santu, pa asina e por yena nos ku komprondementu, e guia nos den e Palabra ku nos por kapta, ward'é i pa nos por kompartié tambe despues. Nos ta resa. Señor Dios Tata, abo ku ta mora den santuario selestial, santifiká i bendishoná bo ta pa semper. I ta pa medio di bo Yu Cristo Hesus, Señor, bo servidor ta enkomendá bo dilanti e pueblo di bo i su persona mes, pa asina bo por yena nos ku sabiduria i komprondementu, i e palabranan di no di ku bo ta bisa nos por haña asiento den nos kurason pa nos por kompartié. Nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Tin un problema. Tin un problema aki ku. Konsuelo pa soportá e tribulashon ku lo proba nos fe i prepará nos pa e binida di Kristu Hesus. E título ta Konsuelo pa soportá e tribulashon ku lo proba nos fe i prepará nos pa e binida di Kristu Hesus. Di un manera nos a mira den e versíkulo di meditashon Promé Pedro kapítulo kuater, versíkulo diesdos i diestres, Pedro akinanan ta konsehá nos ku e propósito di fortalesé nos rumannan tokante e enfrentashon final dje konflikto entre Kristu i Satanas. Pa e almanan dje ser humano, Pasobra e konflikto ta djis den bògt ei. Anto e kristian por spera un diversidat di prueba i problema ingeniá dor di e dragon, ku ta Satanas, pa destruí e fe dje kristian den Dios, manera sosodé ku Jòb. Dios tin bia ta permití Satanas pone na prueba e karakter di su yunan fiel. E sufrimentunan di bida no ta mandá dor di Dios, sino dor di Satanas. Pero Dios ta kanalisá i guia nan pa kombertí nan den e medionan pa desaroyá e karakter di su yunan. I nos mester ripití ora Dios ta obra asina den nos bida, nos mester ripití loke e salmista a bisa na Dios den Salmo 39 versíkulo 9. E ta bisa, Mi a bira mudo, mi no ta habri mi boka, pasobra ta abo a hasi esaki. Dikon e salmista a bisa esei? Pasobra e tabata pasando den un prueba di kandela. Anto e prueba di kandela aki simplemente ta hasi e disipelnan di Kristu pa nan tambe ta partisipantenan den e sufrimentunan di Kristu Hesus. Oke? Nos lo bai papia promé di esnan responsabel dje konflikto ku Hesus i despues pakiko Señor su konsuelo i konseho promé ku e gran òf e e nos gran prens Miguel lanta. Nos tur konosé e palabra Babilonia, e ku en general ta simbolisá opreshon, violensia, religion falsu i rebelion abrí kontra Dios. Babilonia antiguo tabata un poder polítiko-religioso intenso ku a oprimí e pueblo di Dios. Anto awor Juan ta usando e mesun nòmber Babilonia akí pa deskribí e podernan religioso i polítiko intenso ku lo trata di hasi mesun kos den e último tempunan. E podernan aki tin e mesun propósito, nan lo forma un vínkulo universal di union pa medio di un aliansa dje forsanan satániko ku nos por resa den Revelashon diesshete, versíkulonan diestres ku dieskuater. Por ta e versíkulo lo sali riba e pantaya. Esakinan tin un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat na e bestia. Dieskuater, Esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi i e Lamchi lo vense nan, pasobra e ta Señor di señornan i Rei di reinan, i esakinan ku ta huntu kuné ta e yamánan, e eskogínan i e fielnan. Oke? Es desir, ora nos mira Revelashon kapítulo diesshete, versíkulo shete, e ta papia di e shete kabesnan i e dies kachunan. Oke? Anto den Revelashon diesseis, versíkulo diestres ku dieskuater, e ta menshoná e bestia, e dragon i e profeta falsu. Na mi bisa esaki ta personan ku ta nota ta bon nota pa soportá lo mi no haña chèns di lesa tur e versíkulonan pero lo mi menshoná nan sí. Anto ora por manera e Beibel ta bisa bai na e lei i testimonio nos mes por verifiká ku ayuda di Señor. Oke. E versíkulo diesseis di Revelashon diestres ku dieskuater m'a bisa ora i ta menshoná e bestia, e profeta falsu, anto ku e dragon. Anto dja ora nan kombiná huntu ku e shete kabesnan i dies kachunan di Revelashon diesshete versíkulo shete, nan ta forma un poder arbitrario opresivo i lo obra kontra e libertat religioso Cual ta e libertad cu nos por adora Dios conforme nos propio consenshi, ok, y no impone manera papado a haci antes ora cu el a persigui esnan cu no a tribi na conforma nan mes na e ritonan y e ceremonianan religioso dje bestia cu ta e cacho chikí cu ta representa Roma papal, tempo cu el a persigui pa 1260 aña den e tempu di edatnan skur. Anto e trio, es desir, e dragon, e bestia i e falsu profeta, di Revelashon diesseis, versíkulo diestres i dieskuater, ta dominá, e ta wòrdu yamá tambe e tripel union religioso, e spiritunan di demoño, anto e ta nan ta wòrdu protegonisá pa papa, Protestantismo apóstata i spiritismo ku ta dragon, ta Satanas. Anto den e lucha ku lo wòrdu sostené den e último dianan, nan lo uni huntu ku e shete kabesnan i e dies kachunan den oposishon kontra e pueblo di Dios. Nan ta podernan korupto ku a apartá nan mes for dje lei di Dios. Anto den e lucha aki, E dia di reposo, ku ta e di shete dia di siman, ku riba kual nos a bin awe pa adorá, ku ta e Sabat, e lo ta e gran punto di disputa kual ta identifiká Dios komo e Kreador i tambe komo e Gran Legislador. Oke? Ora nos resa Revelashon diesseis, versíkulo dieskuater, kaminda e ta papia di e tres spiritunan impuro manera sapu ku ta sali for dje boka di dragon, e bestia i e falsu profeta, Nan ta hasi milagernan pa medio di señalnan i maravianan falsu. E men di, Atei, pasobra nan ta spiritunan di demoño ku ta hasi milagernan ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu pa reuní nan pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. E señal i maravianan aki ku nos por resa tambe pa a base di e versíkulo dos di kapítulo diesshete ku ta papia di fornikashon, ku ta referí na un aliansa ilísito dje kristiannan falsu ku un otro señor ku no ta Kristu. Anto den e kaso aki e ta union polítiko, religioso entre iglesia apóstata i e nashonnan di tera. Fornikashon tambe ta e medio kual kristianismo apóstata ta usa pa konsolidá su dominio riba e polítika di mundu. Nos tur ta a mira i tende di reunionnan manera di cop, di Foro Mundial, Foro Ekonómiko Mundial ku awor ki mes ta tuma lugá na Davos. Nos ta mira kon e podernan polítikonan aki lo pone nan outoridatnan i rekursonan na disposishon dje gran prostituta. Esei ta Revelashon diesshete versíkulo diesdos ta bisa nos. E gran prostituta tambe ta wòrdu yamá e mama di prostitutanan. E bestia ku la ku a risibí e herida mortal di Revelashon diestres versíkulo un te ku tres. Nan tur e lo entregá nan outoridat na e bestia pa asina e por goberná riba e habitantenan di tera, esnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí den e buki di bida. Revelashon diesshete versíkulo ocho. Nos por but'é pa nos por rese. E bestia ku bo a mira tabata i no ta, i ta serka di sali for di abismo i di bai na destrukshon. I esnan ku ta biba riba e tera kende nan nòmber no a wòrdu skibí den e buki di bida desde fundashon di mundu, lo keda asombrá ora nan mira e bestia ku tabata, no ta i lo bin. Anto nos ta mira den e mes un kapítulo di diestres e. Lo mi duna e splikashon pasobra e e e kapítulo ei ta masha krusial mes. E ta papia di e bestia, e dos bestianan, no? Nton bek lo mi bai den detaye pa splika tambe ta kita e bestia, kita e kabes, kita e kachunan. Ya nos ta haña un idea ta ki nan ta representá. E biña dje gran prostituta ku ta e biña di su inmoralidat ke ta kometé ku e reinan di mundu, Ta e polítika ku Satanas ta usa pa someté henter mundu bou di su dominio. I ku e mentira, señal i maravianan, Satanas ta promové su polítika. Oke, ora nos resa den Revelashon diesocho versíkulo bintitres, einan e ta bisa, e ta papia di Babilonia, ku ta bisa ku ta tur e nashonnan a wòrdu gañá dor di Babilonia su bruheria. Asina Dios ta present'é na nos. Anto den Jeremias 51 versíkulo shete e ta bisa nos ku Babilonia tabata un kopa di oro den man di Señor. ku a hasi henter e tera burachi dor ku e nashonnan a bebe di su biña. P'esei e nashonnan a pèrdè sintí. Oke? I ta pa medio di e buracheria total, un buracheria total, e biña di Babilonia aki ta duna tur esnan ku bebe di dje. Asina ku e ser humano ta pèrdè tur su rasosinio i tur su huisionan lo keda totalmente debilitá, miéntras su persepshon spiritual ta wòrdu kompletamente nublá. Oke? Anto di akuerdo ku Revelashon diesnuebe versíkulo 20, e bestia i e falsu profeta ta esnan ku ta gaña e habitantenan di tera pa medio di milagernan falsu, anto nan ta esunnan ku lo bai na risibí e marka di e bestia dor ku nan ta adorá e imágen di e bestia. Anto e profeta falsu ta tur e iglesianan protestant ku a kometé apostasia ku a renunsiá nan fe. Anto nan ei, e, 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 e profeta falsu ei ta bira e brasa polítiko sivil ku nan lo kontrolá di e pais Estados Unidos di Merka. Pa pa ki motibu pa Estados Unidos por pasa un lei religioso ku lo deskartá e libertat religioso? Anto e propósito di Satanas di someté henter mundu bou di bou di su dominio ta pa eksterminá e pueblo di Dios ya ku e no por a doblegá Kristu Hesus. Esei nos por hesé den Revelashon 12 versíkulonan shete ku nuebe ku ta papia ku ta tin gran guera den shelu i e e angelnan huntu ku Satanas a rebeldiá pero nan no a prevalesé pero nan a wòrdu derotá i a wòrdu bentá abou na tera. Anto mediante e tripel union, dragon, bestia, falso profeta, esei ta e medio ku Satanas lo trata di logra su ophetivo I e spiritunan di demoñoi, mediante nan milagernan, ta konvensé i reuní reinan di tera pa un krusada, es desir, un guera kontra Dios. Anto e nan, e Beibel ta bisa nos den Revelashon dieseis, dieseis, ta na e lugá ku na lenga hebreo yama Armagedon. Oke? E dos podernan polítiko-religioso, mi ta papiando di e reinan di tera i e bestia, e dragon i e falso profeta, nan ei lo forma un liga mundial. E liga mundial aki ta aspirá pa goberná henter e mundu mediante aktonan ku ta konsistí den preparativonan polítiko béliko ku e propósito di lucha kontra e remanente di Dios. Anto e kabesante di e liga mundial aki, e dragon, ta Satanas. Den Revelashon versíkulo Revelashon 13 versíkulo 3, nos ta mira ke el a duna e bestia, e promé bestia, pasobra e versíkulo ta papia di dos bestia, e promé, el a duna e promé bestia su poder, Trono, gran outoridat, e bestia i ta papado. Pa esaki por ehersé su boluntat i outoridat mediante e profeta falsu, e religionnan protestant ku tur apostatá aya na Merka lo e lo usa nan pa nan por hasi influensia riba e e legislatura di Merka di moda ku nan por implantá un lei religioso ku lo hiba na renunsiá e libertat religioso. Anto suksesivamente e mesun boluntat i outoridat papal lo wòrdu ehersé riba e shete kabesnan i e dies kachunan. Angelo, bo por buta Revelashon 17 versíkulo 7? Anto ora lo mi bai na splika ken ta e kabesnan i ken ta e kachunan. Revelashon 17 versíkulo 7. I e angel a bisa mi, Pakiko bo ta keda asombrá? Lo mi konta bo e misterio di e muhé, di e bestia ku ta karg'é, kual tin shete e shete kabesnan i e dies kachunan. E kabesnan ta un representashon dje totalidat di tur e podernan ku ta oponé e pueblo i e kousa di Dios. Anto e dies kachunan ta un representashon di tur nashon i gobernantenan ku lo obligá e habitantenan dje tera bira burachi dje biña dje inmoralidat di Babilonia, esta, e gran prostituta. Anto den Revelashon 20, versíkulo 8 ku 9, e ta menshoná Gòg i Magòg. Gòg i Magòg ta simbolismo dje esnan ku lo wòrdu reuní, manera m'a papia awor i dje versíkulo Revelashon 16, versíkulo 16, pa hasi guera kontra e gran Dios. Nan ta simbolismo di tur esnan ku ta wòrdu reuní pa e guera ei. Anto den Revelashon 20 ta bisa e guera ei lo wòrdu renodá despues di mil aña di milenio, ora Hesukristu huntu ku tur e salbanan ta ba bin abou den e siudat nobo. E ora ei Gòg i Magòg, e representashon di esnan ku ta hasi guera ei, lo ataká e kampamentu i e pueblo di Dios. Pero ora nos sigui resa, nos ta mira ku Kristu lo kohe nan i tira nan tur den e lago di kandela. Pues Gòg i Magòg huntu lo lanta e ehérsito dje nashonnan ku lo bringa pa Satanas despues ku el a sinta su kastigu di mil aña, ku nos por resa den Revelashon 20, versíkulo 1 i 2, ora e angel, Hesukristu, ta ba, e ta kue maré tir'é di nan bisto pa mil aña, pa despues subi ku e pueblo di Dios bai shelu pa nan por reina mil aña ku Kristu. Es disir, tur e aliansanan di Satanas ei ku mi menshoná, e bestia, e falsu profeta, e dragon, huntu ku e reinan i e kachunan, nan lo uni den un aliansa satániko pa batayá kontra e armada di e Dios Todopoderoso. Anto e Liga Mundial ku mi menshoná awor ei ta un un liga ku tin un vínkulo universal di union. Dikon? Pasobra e dies kachunan i reinan lo entregá nan poder na e bestia pa e por manifestá e poder opresivo kontra e libertat religioso. E libertat religioso, manera mi a bisa awor, ta un adorashon a base di konshenshi propio. Pasobra e bataya final lo ta kontra Kristu i su remanente. Nos resé den Revelashon 12 versíkulo 17 kaminda ta papia ku e bestia bira rabiá, furioso, i la bai pa ataká e desendientenan dje muhé. Pues den e lucha aki, e dia di deskanso, e dia di shete dia, e Sabat, lo ta e gran punto di disputa, ya ku e kuater e di kuater mandamentu ta identifiká Dios komo Kreador dje shelunan i dje tera, pero tambe komo e Gran Legislador. Nos tur a yega tende di Vatikano, di Papado. Nos a yega tende tambe di su kartanan ku el a saka, Laudato Si, Laudato Deum. Nos a yega tende di reunionnan di cop, Foro Mundial Ekonómiko, BRICS. Nos pastor Elbert Presentacion tambe a papia menshoná BRICS, Nashonnan Uní, New World Order, World Health Organization, United States, desaroyonan sostenibel, kambio klimátiko, Central Bank Digital Currency. Tambe nos a tende di Bill Gates, Klaus Schwab, Elon Musk, Jorge Soros. Awor nos sa kiko nan ta representá? E Liga Mundial ta simbolisá tur esnan ku aspirá pa goberná mundu pa medio di un New World Order. Anto e kuater bientunan proveniente dje kuater puntonan kardinal, Revelashon, mi ta papiando di Revelashon shete versíkulo uno, kaminda e kuater angelnan tin e kuater bientunan sostené pa asina nada no pasa ku ku lo peligrá e pueblo di Dios. E kuater bientunan ei ta representá movimentunan diplomátiko ku nos ta mira ta bai na tur e reunionnan ku mi a kaba di menshoná ei. E ta representá movimentunan béliko ku ta hiba na guera. E ta representá movimentunan polítiko i di otro índole ku lo determiná e historia den e diferente parti di mundu ku nos ta mira ta pasando aktualmente. Anto ora e imágen dje bestia drenta den akshon, ku nos por resa den Revelashon diestres, versíkulonan diesinku te ku diesshete, Na mi res'é pa boso. Revelashon diestres, diesinku te ku diesshete, e ta bisa, I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. I ta hasi ku na tur, chikí, grandi, riku i pober, liber di esklabo, un marka ta wòrdu duná na man drechi òf na nan frenta, i ku nungun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Mende nos ta mira ora e imágen dje bestia ki drenta den akshon, lo bai tin angustianan, resultadonan teribel, konsekuensianan fatal. Pasobra e imágen di e bestia ku ta dediká na papia, Beibel ta mustr'é, ta bis'é ku a wòrdu permití pa duna rosea. E rosea ta nifiká ke por papia, ke por influensiá legislatura den emití leinan religioso ku lo hiba na persiguishon dje pueblo di Dios. Mendi, e ta dediká na papia i hasi, e ta ehersé influensia riba e legislatura di e di dos bestia ku ta Merka. Pa un dekreto di morto manera nos a kaba resa i wòrdu imití pa mata tur esnan ku no rindi omenahe o adorashon na e bestia òf na e imágen dje bestia. Anto e imposishon fòrsá dje lei religioso ta surgi komo un fruta natural dje unifikashon ilísito entre iglesia i estado. Anto e ta obligá e habitantenan di tera pa adorá e imágen di bestia i pa eventualmente, manera nos a resa, koloká e marka dje bestia na man drechi òf na nan frenta. E marka dje bestia lo wòrdu implementá diktatorialmente, es desir, mediante un bòikòt, manera nos a resa awor ei, ta prohibí di bende i kome i kumpra i bende. Anto e imágen papado lo ta e promé bestia su brasa ku ta kontrolá e polítika i e sivismo di e di dos bestia ku ta, mi ta papiando di Merka. Ora nos papia di sivismo, e ta representá e komportashon kontrolá dje siudadano pa kumpli ku su obligashon. Permití mi bebe un tiki awa. Nos ta mira ku e imágen di papado e lo bai na kontrolá e polítika i e sivismo na Merka. Anto pa medio di e imposishon di e dekreto di morto ku nos a resa awor ei, e kachu chikí, ku ta ku ta otro nòmber pa e bestia, lo usa su poder pa eskluí. for dje sistema finansiero tur esnan ku no adorá segun e leinan religioso. Pasobra versíkulo di Revelashon diestres, diesshete ta bisa nos ku nan no por kumpra ni bende. Anto e imposishon religioso aki lo ta den fase ta wòrdu implementá. E prishon, e preshon ta oumentá poulatinamente. Promé lo trata di someté e habitantenan mediante un bòikòt ekonómiko, prohibiendo nan di kontinuá di kumpra i bende, i si esaki no duna resultado, lo oumentá e preshon ku un dekreto di morto riba esnan ku no someté nan mes na e sistema diabóliko, es desir, e remanente di Dios en bèrdat lo bai ta e úniko ku lo oponé e e imponimentu di e lei religioso ei. E parti aki ta pa nos por haña un indikashon kiko ta pasando na mundu, kon e Satanas ta obra, kiko ta su propósito i na unda nos ta den e parti di e profesia aki. Mi lo mi bai papia awor dje parti di Dios su konsuelo ku ta hasi nos soportá tribulashon, e ta proba nos fe i ta prepará nos pa e benida di Kristu Hesus. Segundo Tesalosense, nos por kue den nos Beibel. Segundo Tesalosensenan kapítulo dos, versíkulo shete ku ocho. E ta bisa, Pasobra e misterio di inikidat ta obrando kaba. Solamente esun ku ta stroba awor lo sigui hasi asina te e ora e wòrdu kitá for di kaminda. Versíkulo ocho, I e ora e malbado ei lo wòrdu manifestá, kende Señor lo destruí ku e rosea di su boka i kaba kuné ku e resplandor di su binida. E inicuo cu ta e malbado, e versiculo tres di e mesun capitulo di Tesalocense dos ta bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin prome cu caimento di fe yega i e homber di pica manifesta. E yu di perdicion ta yam'el tambe. Kiko e versíkulo akí ta bisa nos? E versíkulo akí ta bisa nos pa Kristu bin, e yu di perdishon ei, e inikuo, e malbado ei, mester aparesé. E mester tuma e posishon di Dios promé ku Kristu bin. Anto esei ta kousa e tribulashonnan den nos tempu. E tribulashonnan en bèrdat ta ekspandé. Mas tantu ora ku Kristu su mediashon kaba, anto ora ku e sali for di e lugá santísimo, e ta dura te ku na su benida. Hermana White ta bisa e periodo ei lo no ta un periodo largu, pero e ta un periodo manera Daniel kapítulo diesdos un ta bisa, manera nunka angustia ku lo wòrdu deremá. E ta bisa. Komo nunka tabata tin riba e mundu. Anto ora e kopa dje inikidat, dje misterio di inikidat aki ku ya ta obrando yena, nos Prens Miguel lo lanta pa protehá i reskatá su pueblo. Es desir, Beibel ta but'é den Daniel diesdos un, Tur hende ku nan nòmber wòrdu hañá skibí den e buki di bida. Oke? Anto durante e tempu di angustia lo wòrdu deramá e shete plaganan ku lo kastigá teriblemente esnan ku no a repentí. Ma e plaganan lo no kai riba e yunan di Dios. Nos tur konosé Salmo 91. E salmo ei ta un siguridat. di esun ku ta konfia den Señor. Anto na e altura ku e kuater angelnan lòs e bientunan, tur e pashonnan humano di moda ku e kalamidatnan grandi lo angustiá e habitantenan dje tera, esta e impionan. Pasó den e parti di e buki di Revelashon, ora e ta papia di habitantenan di tera, e ta referí na esunnan ku no a repentí. E plaganan ta wòrdu deramá sin meskla di miserikòrdia di Dios i sin e restrikshon di su Spiritu Santu. Pasobra kiko pasa, Hermana White ta bisa nos ku e Spiritu di Dios lo bai na retirá for di tera. Ok? Anto e persekushon ku lo a kuminsá durante e tempu di grasia, e mendi? Ku e persekushon durante e tempu di grasia mi ta referí na e imposishon dje legislashon dominikal. Ok? Lo yega na su grado kulminante durante e tempu di angustia ku Daniel ta papia di dje. Anto, den Revelashon diestres e ta but'é e proklamashon dje dekreto di morto pa tur esnan ku mantené nan mes leal na Dios. Oke, Revelashon diestres. Esaki lo no yega na materialisá, es desir, e dekreto di morte, e akshon di dje pa mata e pueblo di Dios no ta yega na kristalisá. Pasobra e vensementu dje plaso di e lei ei, na e vensementu ei Dios lo libra su pueblo meimei dje un un tremendo desplegue di elementonan di naturalesa i e manifestashon teribel i espantoso di su furia. Revelashon dieskuater, Da mira esei tambe kon Dios lo lo manifestá su mes. Revelashon dieskuater, versíkulo nuebe i dies. E ta bisa, Un otro angel, un di tres, a sigui bisa, a sigui nan, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frenta òf na su man, versíkulo dies, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puro den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandel i suavel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. E e e tormenta ku kandela i suavel i e bashamentu puro di e kòmchi nos por esei kompleto den e kapítulo dieseis di Revelashon. Oke? Pero loke ku mi ke, loke ku mi ke para ketu, Angelo, si bo por buta Revelashon diesnuebe, versíkulo nuebe anto dieshete ku diesocho. Pasobra einanan Dios, Dios ta ekstendé dos klase di invitashon. Oke? Anto nos, di akuerdo ku lokual ku nos biba, un invitashon ta bai pa nos òf e otro invitashon. E ta bisa, El a bisa mi, Skirbi, Bendishoná ta esnan ku a wòrdu invitá na e sena matrimonial di e Lamchi. I el a bisa mi, Esakinan ta palabranan berdadero di Dios. Anto, versíkulo diesshete, esaki ta e promé invitashon. E di dos invitashon ta, I mi a mira un angel pará den solo, i el a grita na bos altu, e tabata bisa tur e paranan ku ta bula meimei di shelu, Bin, reuní pa e gran sena di Dios. Diesiocho ta bisa, Pa boso kome e karni di e reinan, i e karni di e komendantenan, i e karni di e hòmbernan poderoso, i e karni di e kabainan, i di esnan ku ta sintá riba nan, i e karni di tur hende, tantu liber komo esklabo, chikí i grandi. Oke, e invitashon promé ta un invitashon na e sena, e sena matrimonial di e Lamchi, pa tur esnan ku ta warda e mandamentu di Dios. i tin e fe i e testimonio di Kristu Hesus. Esei e promé invitashon ta bai pa e grupo ei. Ok, anto e di dos invitashon ta, Dios a yam'é gran sena di Dios. E ta bai pa tur e paranan ku ta bula, paranan di rapiña ku ta gusta devorá kos ei, na nan e invitashon i ta bai pa kome morto di tur esnan ku Dios destruí. Rumannan, Señor ta deseá pa nos ta kapas pa resistí den sirkunstansianan atverso. Pasobra te ora Kristu regresá, problema, krísis, tribulashon lo no falta nos. P'esei Señor ta bisa pa nos no flakia den nos diligensia, ma pa nos ta ferviente den spiritu, sirbiendo Señor, regosihando den speransa, perseverando den tribulashon, dediká na orashon. Esei nos por hesé den Romanonan 12 versíkulonan 11 ku 12. Dikon Dios ta duna nos tal konseho? Ta pa nos mantené nos zelo, nos energia spiritual i e amor kristian ku nos tin. Pa nos por ta fuerte den Señor i den e forsa di su poder dor di bisti e armaduranan kompleto di dje, pa asina Kristu lo por ta ku nos pa semper te ku fin di mundu manera e promesa ku el a duna nos den Mateo 28, 20. Pasobra dikon Kristu ta duna nos e konseho? Pasobra nos no kere ku nos ta mas ke e maestro. Pasobra si e maestro mes nan a yam'é Belzabú, ta kita para pa nos. Oke? E gran tribulashon ta un konsepto bíbliko ku ta referí na un periodo di tempu di sufrimentu i di desasternan riba tera promé ku Kristu bin i establesé finalmente e Reino di Dios. Anto Beibel ta deskribí e gran tribulashon komo un tempu di angustia i sufrimentu generalisá ku nunka ántes a wòrdu mirá den e historia di humanidat. Anto ta solamente esnan, manera Mateo 24, 13 ta bisa, solamente esnan ku perseverá te na fin lo ta salbá. Esaki ta nifiká ku esnan ku ke wòrdu salbá lo mester por soportá e periodo di apostasia i kaimentu for di fe ku nos a resa awor den Segundo Tesalosense kapítulo 2 versíkulonan 2 i 3. Nos mester por soport'é, ku ta e hòmber di e eunuko, e yu di perdishon. Nos mester por soportá su manifestashon komo e antikristu, e hòmber di piká, ku lo proklamá su mes komo Dios. Nos mester por soportá tur e engaño dje maestro i profetanan falsu, manera Mateo 24, 11 ta bisa nos. Tambe e misterio di inikidat ku nos a resa den Segundo Tesalosense kapítulo 2, 9 i 10. E ta obrando kaba i lo paga e amor di hopi pa medio di su poder i maravianan falsu. Anto riba tur e kosnan ku bo menshoná ei, Dios ta supliká nos pa nos por tin konstansia den fe, pasenshi, santidat i fiha nos bista riba Hesus i konsider'é komo e outor i kumplidó di fe, pasobra te a soportá te a soportá sufrimentu na krus, el a soportá hostilidat dje pekadónan. Pakiko? Simplemente pa nos no kansa i pèrdè ánimo. Pa pone e chèri riba e bolo, no? Señor ta bisa nos, Komo ku ainda nos no a resistí te na e punto di drama sanger den nos lucha kontra piká, nos no nos no mester menospresiá su disiplina tampoko, desmayá tampoko ora ku e reprendé nos. Pasobra ta su prerogativa di disipliná tur esnan ku e ta stima i suta tur su yunan ku e ta risibí. Eseinan ta Hebreo kapítulo 12 versíkulonan 1 te ku 8. Not'é i res'é ki Dios ta spera di nos i kon l'e trata nos tambe ku su disiplina pa nos por ta fuerte i no kai i no wòrdu engañá dor di e malbado. Anto den mesun rosea Dios ta mustra nos su fieldat. E ta mustra nos su kompashon, su mizerikòrdia, pasobra e ta bisa nos ningun tentashon fuera di loke tur hende ta pasa den lo no bin riba nos tampoko. Nos lo pasa tur lokual ku Kristu pasa den. Dios ta fiel i e lo no permití pa nos wòrdu tentá mas ku nos por soportá. Ma huntu ku e tentashon, Dios lo prohibé salida tambe pa nos por soportá. Promé di Korintionan kapítulo dies versíkulo 13. Anto ta p'esei e súplika ta, Laga nos fortifiká e alma di nos rumannan, enkurashando nan pa permanesé den fe i bisa nan ku ta dor di hopi tribulashon nos mester drenta e Reino di Dios. Esei nos por resé den Echosnan kapítulo 14 versíkulo 22. I si nos pasa dor di e gran tribulashon, komo un dje 144 milnan ku Revelashon shete, kapítulo shete ta papia di dje, nos lo eksperensiá loke a pasa ku Elías. Nos sabi kiko a pasa ku Elías, no? Elías no konosé morto, dirèkt pa shelu. I nos pañanan lo ta labá i hasi blanku den e sanger di e Lamchi. Kiko ta bisa nos? Nos tin un garantia di poseé e karakter di Hesus i nos tin derecho riba e palu di bida i pa drenta dor di e stat di e portanan. Nos por resa lan Revelashon shete, versíkulo 14 i Revelashon 22, versíkulo 14. Esnan, spiritu di profesia esaki ta. Esnan ku no por soportá e tempu di angustia, pero sí tin e fe di Hesus, Dios lo pone nan drumi, pa lanta nan bèk den e promé resurekshon pa reina ku Kristu komo saserdote pa mil aña. Revelashon 20 versíkulo 6. I e tempu di angustia ta un periodo di durashon deskonosí, pero e ta kòrtiku. Anto e ta di, For di momento ku e dekreto selestial di Revelashon 22 wòrdu diktá, Revelashon, e e kos ei ta bisa, e versíkulo ei ta bisa, dami rese. Revelashon 22 versíkulo 11, Laga esun ku ta inhustu, esaki ta fin dje periodo di grasia. Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia. Laga esun ku ta impuru keda impuru, i laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. Ok? Fe djeinan e periodo di angustia ta kuminsá. Ok? Ta e ke bini e periodo di di grasia i ta un periodo ku ainda tin oportunidat pa wòrdu salbá. Pero despues di esei, ora e dekreto ku bo e kabe rese lesa i wòrdu diktá, no tin oportunidat pa salba mas. Anto e tribulashon ei ta keda te na e segunda binida di Kristu. Danki Dios, e ta un periodo largu. Tur, na e momento ei tur profesia ta kumplí i e predikashon di evangelio lo a kaba. Zarandeo i seyamentu ya lo a wòrdu produsí, e yobida dje tardi tambe lo a wòrdu deramá. Pues e fielnan lo no sufri konsekuensia dje plaganan, apesar ku nan lo pasa dor di un teribel prueba. Nan lo wòrdu maraviyosamente alimentá, wardá i protehá. Nos por resa den Revelashon shete versíkulo 14 i versíkulo 17. 14 ta bisa, Mi a bis'é, Mi Señor, abo sa, papiando dje pregunta ku nan a puntr'é ta ken ta e 144 milnan, anto for di unda nan a bin? Hesus ta kontestá. Esakinan ta esnan ku la sali for di e gran tribulashon, i nan a laba nan paña i a hasi nan blanku den e sanger di e Lamchi. Anto djeshete ta bisa, Pasobra e Lamchi meimei di e trono lo ta nan wardadó, i lo guia nan na hiba nan na hiba na fuentenan di awa di bida, i Dios lo seka tur lágrima for di nan wowo. Mendi e pueblo di Dios lo ta bon wardá, bon alimentá i bon protehá. Ta solamente esnan ku solamente si esnan ku fortalesé nan espíritu ku e bèrdatnan dje Beibel mediante un estudio diligente dje Palabra di Dios i esnan ku tin un amor genuino pa e bèrdat i e diligensia nan mester tin tambe pa obedesé tur e instrukshonnan ku Dios a duna pa e último dianan. Anteor ei, eseinan lo bira nos úniko protekshon pa resistí den e último dianan dje gran konflikto. Ta p'esei mi ta konsehá nos ruman laga nos ta kuidadoso i probechá dje periodo di grasia ku ainda no a kaba i pa nos por prepará nos mes pa defendé firmemente e mandamentunan di Dios i e fe di Hesus ku lo eseinan lo indusí nos na studia diligentemente profesianan pa nos no pèrdè shelu. Shelu ta tur kos, rumannan. No laga nos kibuká nos mes den esei. Oké? Lo mi sera di e manera akí. Lo mi bai na sita palabranan di Kristu Hesus. Juan 12, versíkulonan 35 i 36, anto kapítulo 8, versíkulo 12. E ta bisa, Kana miéntras ku boso tin e lus, pa skuridat no sorprendé boso, esun ku ta kana den skuridat no sa unda e ta bai. Miéntras ku boso tin e lus, kere den e lus, pa boso por bira yunan di lus. Dikon Kristu ta bisa nos e ta bolbe sigui ku un konseho? Pasobra e ta bisa ku te ta e lus di mundu. Esun ku sigui mi lo no kana den skuridat, ma lo tin lus di bida. Esakinan ta palabra di nos Gran Maestro Kristu Hesus. Ku nos Señor por bendishoná nos rikamente pa nos por tin e Su Spiritu Santu pa nos por risibí sabiduria i disirnimentu. Ku bon Dios por bendishoná nos. Amen. Nos ta gradisí Dios tambe pa e porcion djawe merdia cu a bini for di Su Palabra. I pa terminá nos ta koe di nos buki di kantika, Kantika seishen di bintitres. Mi rumannan laga nos lanta para. Nos tur huntu kantando. Salbador lo mi sigui bo, aunke kiko ku bini, unda ku lo bo guia mi. Mi ta sigui bo, Señor, mi ta sigui bo, mi Cristo, bo cu a muri pa mi, y aunke tur lo bandona bo, tene mi. Danki, nos Señor Dios, nos amoroso Dios, abo ku ta mora den es alturanan di e santuario selestial, nos ke gradisí bo riba pa bo dia santifiká, un dia ku bo a duna nos e privilegio di drenta den bo sosiegu. Permití ku bo pas i bo grasia por sigui igual ora ku bo guia nos bèk pa nos kas. Bendishoná tur ku a skucha, abri entendimentu di nan i permití ku pa via di un studio diligente, Señor, nan por sigui pone nan mes den un mihor relashon ku bo i lo bo sigui kuida i protehá i alimentá nan. Nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus.